Bawipa a ṭha. Zarkhat chung kan umnak cio damnak kan pek i atu bantukin amah ca thangṭhat kho ding caan ṭha kan petu kan Pathian zeicah a min thangṭhat um ko seh. Hmasa bik ah keimah nih thla ka vun cam lai. Hallelujah. Pa kan i lawm tuk hringhran na fale kan umnak cio damnak na kan pek i ka pa tuni hi bantukin nangmah thangṭhat kho ṭhan ding caan ṭha caan sunglawi na kan serpiakmi caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Ka pa atu zongah hla in nangmah kan in thangṭhat cang lai. A thangṭhattu pumpak pakhat cio kan kan nunnak ah ka pa nangmah nangmah an thei i Bawipa nangmah an tlaihchan kho pengmi kan si khawhnak hnga ding le Bawipa kan nunnak ah ka pa nangmah na dawtnak a langhter khotu kan si khawhnak hnga ding caah ka pa nangmah nih kan umpi hram ko sawh tiin khamtu Jesuh min thla cang pa lak Pathian nung. Amen. A si ahcun kan zapi tein kan tho hna lai i hla in Pathian thangṭhatnak kan vun thawk hna lai. Hmasa bik ah kan pawngkam a ummi kan hawile kha Pathian nih thluachuah in pe seh tiah van i ti ta hna lai. Amen. Pathian cu thangṭhat a duhmi Pathian a si caah lunglawm te le thanuam tein Bawipa thangṭhat a nuam timi hla tein thangṭhat ṭi hna usih. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. A zungzal in kei ka thangṭhat lai. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa. thangṭhat ding si. Cucaah cun zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai timi hla in thangṭhat rih hna usih. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Tingtang le hla buin kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak kan ca zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong te Bawipa na cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Ningzahnak vanchiatnak kan tapi Bawipa na cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Tingtang le hla dawh kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak kan caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong te Bawipa na cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi na Pathian. Ningzahnak ralchiatnak kan tapi Bawipa na cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi na Pathian. Kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong te Bawipa na cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Ningzahnak ralchiatnak kan tapi Bawipa na cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Hallelujah. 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 Amen. Na bia timi hla tein thangṭhat rih hna usih. Nunnak le zeizong ngeitu na bia in Zeizong na ser. Ṭhawnnak in Ṭhawnnak in a khatmi na bia zungzal in a hmun dingmi. ca mei in ka lam ca ceunak a si. Nunnak lam ding hmuhsaktu na bia in nunnak na pek. Na thisen in sual man na liam. Na fa sining na ka chim. Zungzal nunnak na ka pek. Kan thangṭhat. thluachuahnak kan pe ko seh. Amen. Kan pumhnak kan pumhnak kan van pek thluahmah lai i kan bulletin caan ai thlenmi tete kha zaangfah tein kan van thleng ta hna lai. Hlahruaitu kha Pu Duh Tling Mang si loin Pu Lian Peng a si te lai. Tiin thawhlawm khawltu kha Pu Tawk Hnin Cung si loin Pu Tawk Hnin Cung aiawh khan Pu Caw Caw si te lai. Kan pumpehnak dingah kan pum lam ah kan hruainak dingah Baibal ca ka van rel ta lai. Salm fung 60 le fung thum caang khatnak in caang linak tiang. Maw Pathian, nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kan ngai. Ka nunnak nih hin an hlam i ka thlarau nih tihal in an hal. Vawlei ro nih ti a duh bantuk khin an duh. Hmunthiang ah cun in hmu ning law zeitluk in dah na lianngan le na sunparnak kha in hngal ning ti ka duh. A fekmi na dawtnak cu nunnak nakin a ṭha deuh, cucaah nangmah cu kan thangṭhat lai. Ka nunnak chung paohpaoh cu kan lawmh lai, nangmah lei ah ka kut ka hler lai i thla ka cam lai. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zaten thla kan cam hna lai. Nifatin kan nunnak ah ṭha bik lam a kan hruaitu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian kan i lawm. Nangmah nih tuzan lei nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan serpiak i Bawipa kan cangah cun Bawipa caan sunglawi bik si ko. Bawipa nangmah nih na kan umpi, damnak cahnak na kan pek i Bawipa mah bantuk caan hi kan ting khomi si. Bawipa kan i porhlaw ding zeihmanh kan nei lo, nangmah dawtnak lawngte a si. Bawipa tuzan lei nangmah thangṭhatnak caan Bawipa kan hman ding vialte nangmah kut chungah kan in hlan. Bawipa hlan kan in thangṭhatnak ning siseh, Bawipa chaw le van siseh, Bawipa nangmah thawngṭha bia ngaihnak siseh, zeizong vialte kan in thangṭhatnak ding hi Bawipa nangmah hong kan cohlan piak law, nangmah na lianngan na sunparnak ca si ko seh. Kan nunnak kan zeizong nangmah kut chung kan in hlan a kan khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan caan te kha ai thlengnak pakhat hmanh a um lo caah kanmah le caan hmannak cio ah khan caan hman khawh rak i zuam hna usih ti kha upatnak he kan dawl hna. Tu cu kan zate kan dir hna lai i zapi hlasaknak khan mah khan kan caan kan peh tak a si ta rih lai. Vancung khua cungah kan hawile hna an za. A kan khamhbawi a min kha an thangṭhat cio. Vawlei cung sifah retheihnak an philh cang. Mithiang mi nih lunglawmhnak hla thar an sa. Bawipa thangṭhat u, Kalvari tlang a thimi kha. Bawipa thangṭhat u, thihnak a tei, a nung ṭhan cang. A zaangfahnak thangṭhat awk hla a tling ko. A zummi caah thichin ngan bik a si. Kan Bawipa thihnak le thawhṭhannak thawngin Pathian sinah a zungzal in kan um lai. Bawipa thangṭhat u, Kalvari tlang a thimi kha. Bawipa thangṭhat u, thihnak a tei, a nung ṭhan cang. Nihin ah thi in a ṭawl lomi vialte, ahohmanh khi hla thar an sa kho lai lo. A sualmi ngaihthiam awkah a kan zaangfah, lungnak e a zungzal in hla kan sa lai. Bawipa thangṭhat u, Kalvari tlang a thimi kha. Bawipa thangṭhat u, thihnak a tei, a nung ṭhan cang. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tuni cawlhna kan rel ding a tlangpi cu Bawipa ni ti si lai. Sabbath ni ah cun nawlbia bangin an i din, sihmanhsehlaw zarhkhat chung i ni hmasa bik zarhpini zingkate ah nu hna cu zihmui an timhmi kha i put in thlan ah an va kal. Cun Jesuh nih aa thawh i, Nan hrut thiam dah! Profet nih a chimmi kha zumh kha nan va harh hringhran dah! Messiah nih thil vialte kha a sunparnak chung i a luh hlanah a in awk a herh a si lo maw? tiah a ti. Bawipa ni ah Thlarau nih a tlak i ka hnulei in aw thangpi pakhat kha ka theih. Cu aw cu muko aw thawng bantuk a si. Amah cu ka hmuh tikah mithi bantukin a kehram ah ka tlu. Cathiang kan relmi thlua kan chuah piak ko seh. Tu cu chawn Pathian kan thangṭhatnak caan a si lai i zaangfah tein sakhawltu kha hmai ah vung kan chuahpiak u law. Baibal pakhat ka van rel ta lai. Korin kuat hnihnak dal kua caang sarih. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thlet ning cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi hna kha Pathian nih a dawt hna. Lunglawm tein a thomi hna kha Pathian nih a dawt hna. Kan chawt kan kholh ding siseh, kan caan siseh, kan zaten hman khawh i zuam ṭhan hna usih. Nifatin in a tharmi na dawtnak. Minung sualnak a philhpiaktu dawtnak. Zeithil hmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. A ti a dawng a um bal lo. A liam in a liammi Bawipa na velngeihnak. Aw na ka dawt, sa ca kan dawt. Aw a tlingmi dawtnak in na ka dawt. Ṭihnak vialte an tlau dih cang. Na dawtnak cu lawng a um ka duh. Oh, oh, na dawtnak chung lawng a um ka duh. Oh, oh, na dawtnak chung lawng a um ka duh. Bawipa na dawtnak kei ca thazaang a si. Vancung ah khin hodah kei ka ngei? Vawlei ah hin holei kei ka herh. Ka pum le ruahnak der ko hna hmanhseh, Bawipa na dawtnak kei ca thazaang a si. Oh, oh na ka dawt, sa cak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan cho Pathian sin kan ap hna la. Lianngannak le a thianghlimmi ka biakmi ka pa le ka Pathian tuzing ni chiang dawh sunglawi zong Bawipa dam tein na kan phanter lawng hmanh si loin Bawipa na thawhṭhan ni thiang sunglawi ah Bawipa na fale hi vial hna tuchun ni caan ah Bawipa nangmah thangṭhat ah kan rak rat tikah hin Bawipa na kan pekmi thluachuah sunglawi chungin Bawipa ka Pathian cheuhra cheukhat in siseh Bawipa Aw Bawipa thawhlawm in siseh kan i lawmhnak a phunphun Bawipa mission lei zong in siseh kan rak putmi te hi Bawipa a hmuimi raithawinak bantukin nangmah nih rak kan cohlang piak law a petu hna nih kan peknak cungah Bawipa zeitluk in dah Bawipa ka Pathian pek lei ah hin sung a um lo ti zia hi Bawipa kan i fian chinchin i kan nunnak cio ah kan pekchannak cungah Bawipa a let sawm tum a let sawm ruk a let zakhat in Bawipa nangmah sin i pek a sunglawi zia hi kan i fian thluahmah nak ding ca thluachuahnak in a thar rak kan pek piak ṭhan ko. Cu lawng hmanh si loin Bawipa hallelujah Bawipa hi thawhlawm kan rak thawhmi lawng hmanh si loin a hman tu zong nih kan hmannak ah hin Bawipa nangmah sunpar lianngannak ding caah siseh nangmah na pennak ding ca lawng te hi thawhlawm hi rak kan cohlang piak hram ko sawh tiin kan nunnak kan zeizong te siseh hi na chaw le na va vialte na kut thiang cung a pu he a kan khamhtu pa Jesuh Christ min hla ka cam duh ka biakmi ka pa le ka Pathian. Hmasa bik ah hi bantukin bupi hmai ah mino aiawh in mino nih activity kan ngeihmi small group kong chimnak caan na kan pek ve caah kan i lawm tuk timi te kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Pumhram thok te pum thok lai te ah khan Sharon kha ka cawi le na pa kha kan hnu zarh thong a thanh ah khan a ther ngai ti ka ti le atu he ka vun dir ah hin ka vun cong tak ve kha si. Ka chim palh sualmi hna um ahcun ruahzia rak ka thiam te u timi te kha hmasa bik ah vun chim le vun langhter ta ka duh. E tuzing tuzan lei caan i small group kong he ziah kan rak chim timi zong he background te zong kha tlawmpal te vun langhter vun chim ta ning law kan hnulei EC mino EC meeting kan tuahnak ah khan mah kong hi bupi sinah theihternak le fianternak rak kan tuahpiak ko tiah an ti caah khan mino aiawh in ka rak dirnak kha si. A ruang cu kan bu lei i kan pa le te le kan nu le te nih small group nan ti nan ti le han han riva nan va kal le nan nan mino president van cio hna kha TikTok ah cet le mai te ah hei tin le cu nan kir le ma vialte kha ma vial lawng kha ko lo ma tin akan ti le rak kan fial piak te tiah akan nawl mi si i ka rak dir mi kha si. E ka hin chim ka duhmi cu mino cawlcanghnak a si i zapi nih right to know kan ngei hna ka ti le cu te zapi nih theih a herhmi si nan rak timi kha nan rak palh hrim lo bupi bupi budget in cawlcangmi kan si hna tikah khan kan tuahmi thil vialte hi bupi hmai ah chuahpi le theiternak kha kan rian si i cu rian cu lakin khan tuzing ah ka hin fianternak ka rak ngei lai timi te kha vun chim ta ka duh. E bu a hmasa bik ah hika hin nan hmai ah vun chim ka duhmi cu CMC bylaw le mino nih kan ngeihmi small group kong te hi hmasa bik ah vun chim ta ka duh. E CMC nih bylaw kan ngeihmi hi bylaw kan ngeihmi hi kum 20 le kum thum kan si cang i a tling lo ngaimi bylaw si cu zapi nih kan theih ciomi si te hika chungah hin small group timi hi direct in cun um lo na tein khan indirect in zeitindah small group tuah ding hi a um te bai phungphai ah kan hmuh khawh kan ti sia khan cun CMC kan i hruainak simi phungphai dalruknak thimnak kong ah khan kan hmuh khawhmi cu 23 ah kan hmuhmi cu Khrihfa upa thimnak timi tang ah khan kan hmuh khawhmi si. Khrihfa upa thimnak timi A ah kan zoh si ah khan cun Khrihfa upa cu CMC chungtel pahra ah pakhat hnung in khan lakpiak si hna seh timi te kha kan hmuh khawhmi si. Hi nih a langhtermi cu zei si cun Khrihfa member kan dihlak te kha pakhat cio pakhat cio kha kusa a kan piohmi minung kan ngei timi kha a langhtermi si. E hi a tanglei dinak ah kan hmuh chapmi cu member paruknak a cung kha pahra ah relpiak si Khrihfa upa pakhat ah relpiak si panganak a tlawm deuh an si ah khan cun Khrihfa upa thimpiak si hlah seh timi zong kha phungphai ah kan ngeihmi si. E mino cu Khrihfa upa man an si ti a si kho cu te natein khan mino bupi i hruainak ca dingah OC zong kan ngei, EC zong kan ngei, cun Khrihfa upa a dang kan ngeih hna bantuk tein khan mino kan i hruainak zong ah hin OC kan um, EC kan um ve, cun mah team small tein cawlcanghnak ca dingah hin hruaitu a dang in kan ngei ve hna timi te kha mah idea lak in hin bylaw loan in kan tuahmi si lo CMC kan i hruainak chung i a um ciami kan ngeih ciami bylaw le phungphai ning tein kan rak cawlcangmi si timi te kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. E tunai kong kha bylaw bylaw kong kha ka vun chim ah khan te e atu hi kan Khrihfabu chungah Khrihfa upa pahlei nga kan ngei hna i member 340 khan in kan tuak si ah khan cun Khrihfa upa pakhat nih member 22 khan kha zohkhenh ding le kusa pio ding kha taktak ahcun kan bylaw nih a fiantermi cu si timi te zong kha hika hin vun chim ka duh. Sihmanhsehlaw kan bylaw cu tling lo tuk kaw Khrihfa upa lak tikah minung pahra kusa pio in pakhat hnung in Khrihfa upa lak tiah kan ti nain khan Khrihfa upa a rian ah kan zoh si ah khan cun mah member a kusa a piomi kha zeitindah pehtlai hna lai timi zawn te kha kan ngeih lomi bylaw kha rak si. A mak ngai 23 kum 23 kan i hruai cang hna na tein khan mah ka zawn te hi a mak ngai i kan tuah lomi zong kha rak si timi te kha hika nan zapi hmai ah fianternak le chimphuan ka duh. E ka i ka langhter duhmi cu zei si tiah cun bylaw loan in kan tuahmi si lo, bylaw he aa kal in kan cawlcangmi si lo, bylaw chung te bak in khan maka bawng chung tein khan kan cawlcangmi si timi te kha hmasa bik ah vun chim ka duh. E hika hin small group nih kan i timhmi hi zei pawl le si kan ti si ahcun pakhatnak bik ah Pathian bia in mino pakhat le pakhat thazaang i pek khawhnak dingah kan i timhmi pakhatnak cu si. Cun pahnihnak cu hika hin chungkhar u le nau hohmanh ngei loin kan um cio hna, kanmah tein um ciomi kan si hna. Caan caan ah lungretheihnak tampi kan ngei hna, bawmh kan herh caan hna um. Mah hna pawl kha zalong deuh tein khan pakhat le pakhat te kha i chimphuannak fawi deuh seh timi hi pahnihnak kan timhnak cu si. Cun pathumnak cu pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak kha a fek chinnak hnga le kan i theithiamnak kha a fek chin deuhnak hnga zong kha kan i timhmi si. A donghnak bik i kan i timhmi i a dongh a palinak cu zei si cun member Khrihfabu he khan kan i hlat lo nak hnga timi zong hi kan timhmi ah kan telh chihmi si. E mah zawn te zong he vun chim rih ko ning law, member hlat le hlat lo timi zong hi a biapi ngaimi si. E CMC kan bylaw chungah ummi cu zei si cun member kha member chung a si le si lo kha thlaruk chungah member he pehtlaihnak a ngeih lo ah khan cun member in chuah tiang zong kha kan bylaw chungah fiang te kan hmuhmi si. E hika ka chim duhmi cu zei si cun mino he kan member he CMC member he aa hlat kan timi cu zei si cun mino dah ti lo cun a dang cu chungkhar in um tikah khan te nu le pa kha cu pi le pu a cang ciami chungkhar in a ummi kha cu fawi tein pehtlai khawh a si ko na tein khan mino cu kanmah te kanmah tein pakhat cio pakhat cio ummi kan si hna tikah mah mino small group i kan i pehtlaihnak thawng in hin tunai ka chimmi CMC nih pehtlaihnak ngeih le ngeih lo timi hna ca zong kha a thoku a piuh taktakmi group pakhat si timi te zong kha ka hin nan hmai ah vun fianter le vun chimphuan ka duh rimi si. A si ahcun group zeitindah kan ser kan timi te ah ka vun lan le e si tunai ka chim bantukin khan CMC mino hruainak ah hin OC paruk kan um, EC kan timi team leader te OC le EC fon ah hin pahlei pahlei nga kan si. EC team leader kan ngeihmi hna cu a tanglei bantuk hin an si hna i bia praise and worship team in sport team tiang te ma vialte team leader kan ngeihmi hna kha EC member an si hna. E ma chung tuah in khan zeitindah small group kan ser kan ti sia khan cun mah kan dihlak fon in hin EC le vei cu pahlei nga kan si i EC le OC aa tel lomi a dang vialte hi zeitindah kan hman hna cun kan dihlak 42 kan si hna i atu mino chung i ummi hi 144 khan kan si hna. 144 kha 42 in kan sa si ahcun minung pakhat nih fawi tein khan minung pahnih pathum kha kan chawnhbiak hna si ah khan cun network a tlau lomi te pakhat cio kha pehtlai khawh, fawi tein pehtlai khawhnak ding model kan rak hmanmi si timi te zong kha vun chim ka duh. Hika zawn i minung 42 nih minung a tangmi 102 hrawng kha minung pahnih hrawng pehtlaihnak chung kha a hngatchan in khan zeitindah kan tuah ti si ah khan cun ka hin micro model timi kan hmanmi si. Minung atunai i 42 ummi hna i pakhat cio nih khan minung pathum cio kha i zohkhenh si. Mah pathum cio kha kan zohkhenh i a dihlak in kan zoh si ah khan cun hika hi cu point ka thoh kho lo i te hika hin 42 ummi nih cio nih khan minung pathum cio kha fawi tein zoh khawh si i maka i ummi vialte nih khan minung a chungah khan sub leader kan timi team member kha an um i maka team member hi tunai a hnulei ka chimmi EC zong si lomi, OC zong si lomi, banabia praise and worship team chung i ummi team member hna khan si hna. Maka chungin khan hruaitu pakhat kha thim ṭhan si. Maka kha EC chungtel kha rak si timi te kha hika hin vun fianter ka duhmi cu si. E mah ti kan zoh si ah khan cun minung pakul in khan phui sarih kan um i 140 khan sinain khan member kan ṭhahnem ngai. Mino hi 144 kan si atu kan cazin ning in cun. Mah ti kha fawi tein khan micro timi cu kan dihlak mehe nikum lei kan cawlcangh ning i tlawmpal upgrade kan tuahmi sui nikum lei ahcun minung pakul ummi kha pa pakhat nu pakhat gangsang tuah in khan minung pakul kha zohkhenh si. Atukum ah hin cun minung pakhat tete nih khan a fawinak tein khan minung pathum cio te kha te fawi ngai le effective ngai in khan i chawnhbiaknak ding ah khin micro model kan ti lo te a ṭhia te ṭhia te a fa te fa tein khan small taktak in khan kan rak tuahmi si timi te zong kha vun langhter chi ka duh. E hika hin kum khat ah zeitindah kan vei cun a tawinak in chim sia khan cun kum khat ah offline a lenglei chuah in i hawikomhnak he vui hnih ngei kho si timi te he kan veimi kan ngeihmi i hruainak si i hika chung zong ah hin budget kong zong hi chim a hauh caah mino budget in 3 to 5% khan he maka mino small group cawlcanghnak hin kan hman timi te zong kha vun langhter chi ka duh. E ziah small group he ma tluk hin a biapi, budget zong he 3 to 5% Khrihfabu budget hna i kan hman timi zong he ka chim hnga maw tiah ka rak i ruat tuk nain nan hmai ah vun chim ve ko ning tiah ka ruah le te e food for thought ka ti lo cu te i ruah ngaingai awk a herhmi pakhat cu CMC kan i hruainak ah hin kan pa le te kan a kan hruaitu dihlak hna zong nih hika hin lungfim lawngte kan si ko hna tikah khan i ruah ngaingai awk ah a herh tiah ka ruah i ka rak telhmi cu Hika hi ok 2014 February thla in June thla tiang ti thlanga karlak e cheuhra cheukhat a pemi kan si. Cheuhra cheukhat pek kha hika hin privacy um tikah khan na minung kha nu ma si pa ho da pe timi kha cu kan hal lo maw. Mah te hi treasurer sinah ṭha tein ka halmi si. Senhri cazual ah khan 2024 Senhri cazual chuahnak ah khan ka rak ṭialmi te si. E minung aho ho timi kha si loin khan a zat lawng kha tuthla hin minung pazizat nih dah an pek timi kha kan zoh si ah khan cun 2014 data si ko tikah khan te minung thlanga chung kan zoh si ah khan cun member active mi mino kan si ah cun family kha pakhat tiah rel khawh si cun family kha a dang in cheuhra cheukhat kan pek lo caah khan mu e kan dihlak kan zoh si ah khan cun active mi hi 230 khan hi kan si CMC ah hin. E maka chung i cheuhra cheukhat a pemi hi som kai kan zoh si ah khan cun 71 in 77 min lo kha cu kan telh lem lo e 71 in 77 karlak hrawng si. Yakhai hnung kan tuak si ah khan cun zoh u law a tam bik mi khi tungsekku yakhai hnung lawng khi cheuhra cheukhat member active mi rian a tuan kho mi ca i wingway a ngei mi i rian kan tuan mi le kan zoh mi chungin Khrihfabu ah cheuhra cheukhat a pe mi hi hnar cheu hman kan si lo zia kha hika data nih a langhter mi si. Zia small group he cun zia ma cu aa pehtlai ti zong in um kho i ka hin next slide ka vun langhter sia khan cun Chin House 2024 August thla tiang Chin House fee a pemi a pemi cu Chin House cu data ṭha te an ngeih cazin ṭha te an ngeih mi ko tikah khan ti family in a ummi khuasa mi hi inn 30 2024 August thla tiang ka data kha kan zoh sia khan cun 34 atu cu mah karlak hna zongah chungkhar sermi nan si caah mah number hi cu a kai kho na ten khan reference ah kan zoh sia khan cun 34 an um i a August thla tiang a pemi kha chausen hnih ya khai hnung kha nih Chin House fee kha rak pek si. Natein single mino chung in kan zoh sia khan cun 196 khan maka hin single in khua sami zong kha ka telh chihmi si mu. Mino lawng si loin khan single in khua sami kan zoh sia khan cun 65 lawng nih kan pek i yakhai hnung in kan tuak sia khan cun tung se tung yakhai hnung lawng nih kan rak pek timi te kha hika nih a langhtermi si. Asia cun i ruah ngaingai awk a herhmi cu Khrihfabu zong nih cawlcanghnak kan ngeih tikah Khrihfabu budget pawl hi kan zoh tikah Khrihfabu i hruainak le i ṭhithruainak ahcun kan hmanmi budget cu thawhlawm si, cheuhra cheukhat si. A si ahcun mah hna pawl hi zei bantuk activity hin dah thazaang kan pek hna ah, zei bantuk activity hin dah kan vei hna, Khrihfabu he neihniam deuh in kan um le Khrihfabu hi ka Khrihfabu a si ve tak ko, kaa pehtlaihnak si ve tak ko, hika hin ka cheuhra cheukhat zong ka pek awk a si ve tak ko timi ruahnak kan ngei hnga timi hna zong hi hmailei ah tampi rak kan ruahpiak ve u law, zei bantukin dah budget le vei hi zei kan ti la then le kan hman te hna lai timi zong hi a tampi in rak kan ruahpiak chih ve u timi te kha vun chim ka duh. Hika i small group kong he pehtlai in ka chim ṭhan sia khan cun mino nih cawlcanghnak kan ngeimi Busan ummi siseh khi chaklei Myanmar Korea nih set in ummi tiang zong kha aho hmanh pakhat hmanh i hrelh tak loin te i hrelh tak loin kan i pehtlai hna lai. E, minung pakhat nih minung pathum pehtlai cu a fawimi te a fawi tein khan pehtlai kho si, thong i halnak zong si. Cun tunai model kan hmanmi kha mah ti a lenglei chuah le vai komhnak lawng kha si loin khan te Khrihfabu cawlcanghnak pakhat le pakhat thong i thanhnak zong siseh, chetni ṭhatni i hrawmnak zong ah siseh, mah model kha rak hman in kan cawlcang hna lai timi te kha ka rak langhter duhmi si i hika kan zoh si ah khan cun kan record ciami kha si. Tunai ka hmai ṭhi ah ka chim bantukin kha a dang a dang vei kha a dang group kha si lo in te kanmah group cawlcanghnak pawl kha ka rak langhter i hika hin kan record pawl cu si i success story tiah ka rak telh i hika group kan sernak i lesson learn ka ti le cu te keimah pumpak in vun chim ning law, hika hi kanmah small group si, a dang khat lei hi online zong kan i tong hna, offline zong in i ton si. Hika hi kan mino secretary te online an i tonnak record si e, a dang hi cu kanmah group le cawlcanghnak si. Keimah pumpak e cawlcanghnak e lesson learn silo le success story timi te a ong min tiah ka ruahmi cu hika hin Abigail te kan bu simi Abigail siseh, hika hin Dudu siseh, small group cawlcanghnak hnu hin keimah pumpak in hika hin a hlei in Dudu si ah khin cun mi dai te si. Keimah zong mi a thar khi mah nih vun thok in khin vun chawnh biak khi aa harh ngaimi pakhat ka si ve. E, small group tuahnak thawng in hi Dudu he khin kan i chawn biak, kan i chawn biak e Dudu khi ho dah rak si ti si ahcun e sianginn ka kai yisin sai pio te ka tu ah kan rak kai ṭimi u ṭhio te, kan u Ngun Ṭhio master rak kai i kanmah bachelor kan kai lio a rak kan dawt tukmi kan u i a far zin rak si. E chim duhnak cu zei ti si cun mah small group kha rak um hlah selaw ma tluk in khan ka aa theih ciami kan simi kha i theih thai lo kan rak um hnga te. Ma bantuk si tikah khan keimah pumpak in story ka vun chim duhmi si i mino hna zong keimah leng zong in khan zei ti si cun pakhat le pakhat i theihnak ah a hmangmi, a ṭhangchomi, pakhat le pakhat pehtlaihnak ah ṭha deuh in a hmang khomi le veidang zong an um ve ko i hi small group zong hi kan rak pehzul lai. A lenglei chuah le va i nuamhnak lawng kha si loin khan tunai ka chim bantukin khan pakhat le pakhat pehtlaihnak le bupi rianṭuannak ah kan hman hna dingmi si timi te zong kha vun chim ri ka duh i hi kan secretary nih ka dir lai ah khan a ka chimh tami cu thlacam lio ah khan mah small group kan tuahmi hi pakhat le pakhat i ṭhenṭheknak ah kan hmang le lo timi te zong kha vun chim chih law a ka te nan theih ciami si ko na te khan a ka request mi si i vun chim rih ko ning law mah small group kan tuahnak hi bupi ṭhenṭheknak le bupi vaivuanhnak dingah kan i timmi a si hrimhrim lo. Bylaw lon zong in kan tuahmi hrim kan tuahmi si hrimhrim lo. Bylaw chung in kan tuahmi si bupi a cawlcanghnak tu kha a thazaang ṭhawn deuhnak tu ah hman ding in kan i timmi group si ko timi te kha a donghnak ah vun chim ka duh i na kan ngaihpiakmi cungah mino aiawh in kan i lawm tuk timi te zong kha vun chim ka duh. E atu cu thawngthanhnak kha ka vun peh ta le vei church president nih khan na dir lo lo ah khan thong hei thanh chih te ko lo a ka ti le mino he pehtlai in te mino thawngthanh ding kan ngeimi cu pumdi in hin mino atu small group kong he te small group kong he pehtlai in khan rian ngeimi vialte kha workshop kan ngei hna lai. Mino team chung aa telmi nan dihlak kha rak kan tanpiak u law workshop kan pe te hna lai timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Cun mino a ra laimi April thla ni 33 zan zan nazi 8 in 10 tiang kha mino EC dihlak kha meeting kan ngei ta te hna lai timi te zong kha Zoom in meeting kan ngei ta te hna lai ti zong kha pumhnak ah hin thanchi kan duh. Cun tu zingka ah a hlei in sawm kan in duhmi hna cu April thla ni 19 zarhpini zing pumh hlan ah khin te zingka 10 in 12 le cheu tiang kha hika Kasan lei ah hin kan kan member simi Dr. Mang Ceu Lian Siamang te Siamang hruainak in mino nih tuahmi training kan ngei hna lai. Mino lawng si loin nan zapi kan in sawm hna, rak kan telpi ve te u timi te kha sawm bu in ka bia ka donghter. Nan dihlak cungah kan i lawm. Keimah zong tlawmpal tein ka van dir ve la. Kan Khrihfabu a ṭhanchonak cu kan mino mi hna an cawlcangh le zei ka ti la fellowship kip kan cawlcanghnak hi kan Khrihfabu a ṭhanchonak pakhat cu a si caah hin kan president kan mino president a van chimmi le thawng a van kan thanhmi kan hmuh tikah hin lunglawmhnak tampi kan nei timi kha keimah aiawh zong khan chim ka van duh. Le kan nih nubu zong nai te kha meeting kan nei ko cang na khan mithim le zeilo kha si tikah khan kum khat chung kan plan ning le zeilo kha zeihmanh kan ceih thlu ve rih lo tikah khan atu zei ka ti la pumh dih khan mino kha kha ka hin an nih an si lai tikah kan nih kha cungah khan Sunday school kainak ah khan meeting kha kan nei hna la le hika i a chuakmi dihlak kha ahohmanh lawi lo tein nan rak i tel cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Kan dihlak kha i tel khawh i zuam hna sih nu dihlak kha ti kha kan sawm hna kai. Si thawngthannak in kan peh ṭhan lai i nihin ni ah a rak chuakmi nan dihlak cungah hin lunglawmnak kan nei. Kan kan secretary pa kha a cumpi le keimah nih thawng ka thanhmi kha a si. I thawng a thanh lo na sau tuk ruangah khin a ngai rua tiah khin nan ruah sual lai le. I si Nihin ni ah a rak Bawipa tlang thiang ah rami nan dihlak cungah hin lunglawmnak tampi kan nei. A cungah siseh, a tangah siseh, an rak ra. I zarhkhat chung rian kan ṭuan siang kan kainak ah hin cun kan tha kan ba lai. Biakinn ah hin straight khi kan thlah hna lai. Straight khi biakinn ah Khrihfabu ah hin nan rak ra khin nan thinlung khi nan ṭhumh hna lai. Nan thinlung damnak caah khin biakinn ah khin rak pan cio u timi zong kha sawm ci kan van duh. Hi nihin ni ah caan kan hman piaktu nan dihlak cungah lunglawmnak kan nei. Cun mi dongtu siseh thawhlawm kholhtu cun Chin Hauh le biakinn thian kha Luke group ṭawan a si lai i cun hmaizarh zong kha nanmah le caan um nan hmin um ah hin cun zaangfahnak tein kan timpiak te u law cun nithum zan zong Pumhnak ah atu hi minung kan tam chin lengmang i lunglawmnak tampi kan nei. Minung a Zoom in account in hi cu a lutmi cu 31 si i minung in cu 32 pali panga tiang kha kan phan khawh caan khi um i lunglawmnak tampi kan nei. Nan caan nan nei ah hin cun nithum zan zong ah kha pumhnak ah hin rak kan rak tel u timi kha sawm kan von duh. Pumhnak nan von tel hla nan cam ah hin cun a sung a um lai lo. Sinain Facebook na zoh ah khin cun na sung lai. I Scottish Research nih khin a hlan ah hin ka von chim cang i research an tuahmi an hmuhmi cu social media a hman deuhmi khi stress tam deuh a neimi an si a ti. A hlei in Facebook friend tam deuh a neimi hi stress tam deuh an ti. Le nihin ni ah kha Facebook friend tampi na nei ah khin cun a herh lomi pawl hi delete viar ko. Zeiruang si ah khin cun nangmah ca stress pektu zong a si kho. Zeiruang ah si ahcun social media kan von zoh le compare timi thinlung kha a ra colh a ti. Cun khon khi cun amah bantuk si duhnak ti bantuk pawl tahchunnak ti bantuk pawl kha a rak ral le minung khi thazaang a kan pek lem lo a ti. Sinain nungak tlangval kawlnak ahcun ṭha bak an ti cu. Cu capo mu. This Mino zong kha tampi small group he pehtlaih in nan cawlcangmi kan hmuh tikah hin lunglawmnak tampi kan nei i mitu mino upa nih khin a chim bantuk khan small group nan ran tuah lai le minung 144 nan nan rak hruai khawh bak ah khin cun hi biakinn cok zok kan hau cang lai le kan i lawm taktak. Minung pakhat nih minung pahnih pathum hrawng nan van hruai khawh ah khin cun kan i lawm taktak lai. Cu lawng si loin cheuhra cheukhat zong nan pek tiar khawh bak ah hin cun kan i lawm chinchin lai timi kha thazaang pek bu in forhfial ka van duh. I kan i timhmi hi van a tlang vun khom ah hin cun pumhnak ah phan ding si. Cun cheuhra cheukhat peknak pekchan nun nei ding nei tiar ding si. Mah pahnih ah ah kan phan kho mah pahnih khi kan phan kho lo ah khin cun kan timhmi kha a lak si kho tikah khin kan timhmi hi pumhnak ah Khrihfabu cawlcanghnak ah ṭhanchonak ah cumi ṭhanchonak hi cu zeidah si tiah cun Khrihfabu pumhnak le thlacamnak ah tel le pekchannak nun nei khi si tikah mah tiang kan phan ding ah hin kan zuam kan zuam lai timi zong kha mino lawng si loin kan zate kha forhfial ka van duh. I a donghnak ah atu ka vei lo kan phungchimtu nihin ni kan phungchimtu Reverend Dr. Ram Ramthang Uk nih khin leadership i PhD a ngahmi kha kan CMC ah hin a kan hlu i a cungah lunglawmnak tampi kan nei. Lunglawmpinak ah khin kan zapi in kut bek hna usih. A cungah lunglawmnak kan nei. Cun a dong a donghnak ka vun ti ṭhan lai le e thawhbur tete zong kha kan vun pek lai ti ralvennak hi a pek rih lomi zong kan um lai le December a phan tiang khi hngak ti hlah u mu. Bylaw ning ah khin cun May thla tiang lawng kha pek dih seh a kan ti na tein kha bylaw nih a kan control kho ti lo le kanmah tu nih khin bylaw kan control tawn tikah kha e pek kha ralvennak pek ralvennak zong khi pek cio kan van sawm duh. Cun Chin Hau Office siseh a leiban rawl eimi hi kut kan thlir ter sela leiba rawl eimi kan tam deuh lai ka zumh. Ti ko lo maw? Tikah hin Chin Hau Office zong kha a tlawm te lawng si. Tikah hin mah zong kha kan pek cio dingah sawm kan van duh. Cun building fund zong siseh, building fund zong hi zei kan tial building lei ah khin zeitluk in thinlung na nei timi zong kha checknak a van si a ti cu. Tikah khin building lei zong kha thazaang kan chuah lai. Cun Lairem le phun siseh, a hlei in hika in Val Cung Lian Thang bawmhnak zong kha tuzarh le ni 15 tiang si. Ni 15 khi thaizing kip nithum ni tiang si le zaangfahnak tein nan kun sap cio dingah kan sawm duh. Pakhat te kan vun hal ta lai. CMC na dawt maw? Na dawt maw? Na dawt ah khin cun CMC member khi na bawmh hau si. Tikah khin CMC member a zaw a fakmi a harsami um ah khin cun na rian si ka rian a si. Na bawm lo ah khin cun CMC na dawt lo ti cu. CMC timi cu a hming lawng kha a dawt khawh si lo, a minung kha dawt timi kha kan chimmi si. Cucaah kha A zaw a fahmi na dawt a si ah khin khi CMC na dawt si ko. CMC member cungah na bawm, na bawmchan na kut na samh ah hin cun mah kha CMC na na bawm CMC na dawt tinak kha chim ka chim duh a sullam kha si. E Bible chung zongah hin James dal hnih chung zongah misifak mi hna rawl ei ding an nei lomi pawl hnik le pot nei lomi pawl na bawm lo ah hin cun na zumnak kha zeidah a ṭhathnem tiah hin a kan cawnpiak i mah ruangah kha kan kut kan sam cio dingah zaangfah kan nawl duh. Cun mino cawlcangnak ah siseh email in ruah ruah ruahnak zong pek khawh a si. E bianabia ah a CMC pumnak ah hin hman nan thlak ah hin keimah cu keimah cu a ka lang lo e, midang lawng an lang e, ka pawng nu cu ka pawng pa cu a lang e, keimah cu a ka lang lo ti zong khi email in nan kuat khawh a si. Tikah kha ruahnak hi tampi kha advice khi nan pek khawh lai timi zong kha sawm ci kan van duh. Cun Support Day zong kha a nai chin lengmang cang, zarh hnih lawng tang cang. Sia ceu hna cu zingchiar te khi exercise a tuah le a tli peng hika tiva pawng ah hin le tu hi exercise hi tampi kan tuah lai. Exercise a tuah lo, a caw sawh lo i direct bakin bawlung na chuih zang zaanglek na tuah khin cun a thaizing ah rian na ṭuan kho lai lo. Cucaah atu tein khi kan in tim lai, lunghlai ngai in kan hmang ṭi hna lai ti zong kha sawm ci kan van duh. Nan hawile pawl um zongah CMC ah hin CMC member a si ko natein a phan hrih lo, a phan kho lo mi siseh, a phan lo na sau pawl sau kan hawile pawl siseh kan sawm cio hna lai. Mah ni ah zongah khin hlunghlai ngai in kan kan hman ti lai timi zong kha chim ci ka van duh. A donghnak ah nihin ni ah in a voikhatnak a rami kan hawile um ahcun zaangfahnak tein a hmailei ah kan chuahpiak u law. Nan um maw? Nan um lo te si ahcun a ṭha ngai. Min mikhual um lo lio ah khin CMC kong ka von chim le si nihin ni cu ka von ka von ka bia sau deuh siseh maw? A cheu caan ah khin cu hi bantuk zong hi thawngthanh a ṭha rua te. Siseh nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka nei. Pathian sinah thla kan cam lai. Lianngannak le sunparnak in a khatmi kan bia kan Pathian, Bawipa na cungah kan i lawm. Zarhkhat chung kan nunnak ah vawlei ah harsatnak, ngaihchiatnak, zawtfahnak, harnak tampi um hmanh sehlaw, teitu dirhmun ah na kan chiah i na thawhṭhan ni sunglawi caan sunglawi chungah na biakinn ah Bawipa na fale hi zat hi ra kho in nangmah thangṭhat kho dingin kan nun lam a kan hruai a kan zohkhenhtu na si caah na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa Pathian, tuchun caan ah atu caan theng te zongah na fale Khrihfabu pumpak pakhat cio chungkhar pakhat cio kan dihlak caah na sinah bawmhhal in thlaza kan cam. Bawipa, biakinn thiang a rami na fale hna hi kan zoh hmanh law retheihnak in a khatmi kan si ko lai. Bawipa, damlomi zong kan um ko lai. Bawipa Pathian, na sinah thluachuahnak a hmu i na sinah lawmhnak bia chim in a rami zong kan um ko lai. Kan dirhmun kan sinak kip cio ah kan sining a kan cohlangtu le kan sual kan palhnak vialte a kan ngaithiamtu Bawipa, nangmah si ko tiah na sinah thla kan cam. CMC chungkhar nih ni caan tiang na kan dawt, na kan zaangfah. Bawipa, vawlei ah hin Bawipa, zawtfahnak retheih harnak chung zongah kan um ko. Ṭihphannak phunzakip chung zong kan um ko. Nangmah nih na kan ven. Bawipa Pathian, ti le rawl na kan cawm, hnipuan fan na kan cawm, i dornak inn le lo na kan pek i Bawipa, cuticun rian ṭha te zong Bawipa na kan pek i nihin ah vawlei ah harsa temtuar in Bawipa na kan chia lo. Na dawtnak na vel hi pakhat cio kan caah a za ko. Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Khrihfabu hruaitu vialte hna dihlak ca na sinah bawmhhal in thlaza kan cam. Nihin ah nihlawh thlahlawh pek in ṭuanmi Bawipa minung pahnih te lawng kan si. A dang Khrihfabu hruaitu vialte hna hi Bawipa nangmah mithmai zoh in na rian a ṭuanmi pumpeknak a ngeimi an si. Bawipa nihin ah nangmah rian cu zeitluk in dah a sunlawi ti kha an zumh an hngalh i Bawipa nangmah mithmai zoh tein rian a ṭuanmi an si. Nihin ah na rian an ṭuan ruangah Bawipa lunglawmhnak kan chim khawh lomi vialte, chambaunak vialte kha Bawipa kan ngaithiam hna sehlaw, Bawipa sihmanhsehlaw cu an ṭuanmi vialte a hme tein a ngan bik tiang Bawipa an sining vialte a hmuhpiaktu le a chingchiah piaktu nangmah na si i an ṭuan man vialte vawlei an nun chungah siseh hrinnu sorpa vialte an cungah thluachuahnak pek dingah bia a kamtu cu nangmah na si caah Bawipa nihin ah na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa Khrihfabu rian an ṭuannak ah an nihlawh an sampal an dihmi vialte, suingun chawva an dihmi vialte, caan an pekmi vialte, Bawipa caan tampi ah cun kan i lawm tiah chimmi nak nakin Bawipa an ngaihchiatnak, an lungfahnak kha tampi a um ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah rian cu na khitmi rian te kha Bawipa an dam chung te an ṭhawn chung te hi na thuamh chung na caan rikhiah piakmi na chiah piakmi chungah Khrihfabu kha lungtho thatho tein a kan ṭhihruaitu an si nakhnga anmah nunnak hmangin Bawipa zumlotu hna siseh Khrihfabu chungah siseh thazaang a dermi hna lungrethei vansang aumi vialte hna nih lawmhnak kan hmuh i hnangamnak kan hmuh nakhnga zong an hmurka an nunnak an i pekchanhnak vialte Bawipa nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa nihin ni ah na biakinn thiang ah kan rat lio caan ah a zaw a fakmi hna zong kan um lai. Kan sinah aa tel kho lomi sizung ah ummi hna zong an um. An dihlak caan na sinah bawmh hal in thlaza kan cam. Fanute Victoria zong Bawipa sizung ah an i thlopbul lio caan a si. Bawipa thlakhat leng a si. A chuah ri in sizung ah a ummi Bawipa inn te a phan kho rih lo. Nangmah nih Bawipa a fahnak vialte a hngaltu nangmah na si. Chungkhar temtuarnak le nu le pa lungretheihnak vialte kha nangmah nih na hngalh. Bawipa nangmah kut chung tu ah kan in chanh ko. An i thlopbulnak ah nangmah Bawipa khuakhan lairelnak Bawipa na ṭhawnnak hmualrun i lang hram seh law Bawipa Pathian dam le lawm tein inn lei te ah a ṭin khomi a si nakhnga zong na sinah thla kan cam. Japan lei in a kan tlawngmi kan fapa te kan tupa te tuzing caan ah Bawipa dam lo in sizung ah a lut. Bawipa Pathian Alfred Lian zong nangmah kut chung tu ah kan in chanh ko. Kan bawmhchanh khawhmi a um lo. Bawipa hringtu a nu nih siseh chungkhar nih Bawipa nitin te zan tin te an zohkhenhnak hlawh a tling lo. Bawipa Pathian atu ah sizung ah a um tikah nangmah kut chung tu ah kan in chanh ko. Damnak ngeitu ṭhawnnak ngeitu nangmah na si. Sibawi te nih Bawipa an zohkhenhnak vialte sii an mannak vialte thluachuahnak pe hram ko. Dam le lawm tein caan rau lo te ah Bawipa inn lei a ṭin khomi an si nakhnga zong na sinah bawmh hal in thlaza kan cam. Thangpi siseh, Siangchin Ṭial siseh, Ong Lin Nai siseh, Bawipa nihin ah Pi Laura siseh, Pi Esther Thun siseh, Bawipa nihin ah dam lomi zawfakmi vialte hna an dihlak caan na sinah thla kan cam. Fapa Pu Hrang Kep zong Bawipa si ai thlopbul in a um lio caan a si. Min in kan chim khawh lomi kan u le kan nau hna, Bawipa tarnu tarpa hna, fanu fapa hna, a zaw a fakmi vialte hna nih Bawipa damnak an hmu i taksa temtuarnak harnak chungin nangmah chanchuahnak Bawipa nangmah rianṭuannak pakhat cio an cungah kan zaangfah hram law Bawipa cu nunnak ngeitu a si, damtertu a si tiah Bawipa anmah pumpak nih nunnak tette an khaan khawh i cu lawmhnak vialte zong cu na sinah Khrihfabu nih kan chim khawh nakhnga zong zaang kan fah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa thonginn ah ummi fapa zong nangmah nih nihin ni caan tiang an nunnak damnak na pek ko. Chungkhar he pehtlaihnak le ṭuanvo ngeitu he cawlcanghnak vialte, khuakhan lairelnak vialte thluachuahnak pe hram ko. Caan rau lo te ah kan sinah Bawipa luatnak a hmuh khawh nakhnga na kut cungah kan in chanh ko. Nau a kengmi Bawipa fanu zong, Un Ceu Lian nu zong Bawipa na kut cungah kan in chanh hi ni caan tiang Bawipa nu siseh, naute siseh, nangmah nih himnak na pek, damnak na pek, na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Anmah le ni le caan te ah ngandam lunglawm tein, pum tlamtling te, kut ke tlamtling tein Bawipa muihmai a hmu khomi kan si nakhnga zong zaang kan fah hram ko sawh. Sianginn a kaimi vialte hna, ngakchia bik in upa bik tiang kan cawnmi catang kip cio te ah Bawipa nangmah bawmhchannak kan herh hringhran ko. Ngandamnak kan herh, fimnak kan herh, kan holh kan ca a si lo. Bawipa minung sinak in caan tampi kan re a thei. Bawipa kan lung a dongh caan a um. Sihmanhsehlaw nangmah thawng tein kan catang te Bawipa a kai khawh i kan hlawh a tlin khawh nakhnga zong nangmah tu nih zaang kan fah hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Rian a ṭuanmi vialte hna, nihin ah kan rian ṭuannak hi Bawipa nangmah nih na hngalh. Zung ah a ṭuan i thadam deuh te a ṭuanmi hna cu hnih khat te kan si. Bawipa harsa in kan kut bak kha kan aw kan pum kan nunnak bak kha hmang in rian a ṭuanmi kan si. Caan tampi ahcun kan ba tuk i thaizing ka peh kho hnga maw tiah Bawipa zanlei kan ṭin ah kan pum kan taksa nih a tuar. Sihmanhsehlaw zan kan i hngirh kar ah ṭhawnnak a kan pe ṭhantu, damnak a kan pe ṭhantu nangmah na si. Puai zulh tein Bawipa ṭuan khawhnak a kan zaangfahtu nangmah na si. Na cungah kan i lawm. Khawndennak phunzakip chung zong kan veng hram ko. Tlaihkhihnak phunzakip chung zong kan veng hram ko. Chungkhar pawcawm kennak ding caah, nu le pa zohkhenhnak ding caah chambau in a si sualnak hnga lo Bawipa nangmah tu nih damnak kan pe law rian ṭha te zong kan pe hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Kan tincomi vialte kha na hmaika ah chuahpi lawmhnak a chim khomi na fale zumtu chungkhar kip kan siter hram ko te na sinah thla kan cam. Kan mission rianṭuannak zong Bawipa nangmah nih na kan umpi ko. A har tukmi rian Bawipa minung sinak in kan sinak nih a tlinh lo, kan thlacamnak kan zumhnak nih a tlinh lo. Sihmanhsehlaw nangmah bochan bu tein kan i otmi rian te a si. Kan siate minung pathum siseh, an chungkhar siseh, kan ṭuannak khua pathum siseh, na kut cungah kan in chanh. Nangmah rianṭuannak lawng hi kan i ruahchanmi a si. Bawipa, nangmah tu nih kan hmang hram law, thuk le kaupi na rianṭuan khomi kan siter hram ko, tiah na sinah thla kan cam. Nini caan tiang Bawipa hika kan i dornak, nangmah kan in thangṭhatnak biakinn a kan hlantu an cungah kan i lawm, zawn an kan ruahnak cungah kan i lawm. Bawipa kannih nih pekchanh khawhmi tuah khawhmi kan ngei lo. Sihmanhsehlaw an kan dawtnak, ramdang mi kan sinak, sarem tein kan ṭhutdir khawhnak, an kan zohkhenhnak te hi Bawipa nangmah tu nih chungkhar kip Khrihfabu Bawipa nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan khua le kan ram ca zong na sinah thla kan cam. Nihin ah kan ṭah hramnak, kan ngaihchiatnak Bawipa kum nga leng a si cang. Nihin ah dawtmi hna nih an kan liamtak. A nungdammi hna Bawipa nihin ah lungrethei vansang au in kan um. Zei lam dah kan panh lai kan hngal lo. Bawipa nangmah sinah daihnak kan her, luatnak kan her, nang tu nih zaang kan fah hram law, hramhram in khuachia ruat in kan cungah khua a khangtu thinlung nunnak a ngeitu nangmah na si. Bawipa an nunnak a sertu, vawlei ah putsemtertu zong nangmah na si caah na kut cungah kan in chan. Bawipa nem tein khua an ruah khua i dawtnak zawnruahnak an kan ngeih khawh nakhnga zong na sinah thla kan cam. Bawipa nihin ah hin na fale CMC chungkhar chungah na dawtnak hngal loin mah saremnak in taksa diriamnak in Bawipa a vak a vai a ṭhu a dirmi kan si sual maw? Zei can dah kan nun lai vawlei ah kan chim khawhmi a um lo. Thaizing kong ah kan chim khawhmi a um lo. Nihin kan nunnak ca timhcia in kan um maw ti kha Bawipa nangmah zumh bu tein nangmah hngal bu tein caan a hmangmi kan siter hram ko sawh. Bawipa cuticun hi Khrihfabu cu nangmah nih na kan dawt, na kan zaangfah i na bia in na kan cawm i harsatnak phunzakip retheihnak vialte chung zong in nangmah umpi lamhruainak a tingcomi kan si cio nakhnga na sinah thla kan cam. Kan nundam chung te hi Bawipa Pathian nangmah kan in thangṭhat khawh chung kan kal khawh chung te hi biakinn ah kan phak a si ko lai. Kan kal khawh lo caan hi caan nih a kan kalpi lai. Pakhat cio bau loin kan phak hnga dingmi ni le caan a si. Bawipa khi caan ah ngaihchihnak ngei lo tein kan nundam lio caan ah diriam te nangmah an fu an panhmi na fale zumtu kan siter hram ko sawh. Bawipa caan rau lo fapa nih na thawngṭha kan chimh hnga dingmi zong a nunnak a hmurka Bawipa hmang hram ko thluachuahnak pe hram ko sawh. Kan dihlak caah thlarau nun a kan cawmtu a si nakhnga na, na thawngṭha thluachuahnak pe hram ko. Bawipa kan caan tangmi kan nunnak kan sining vialte na kut cung chanh ṭhan buin khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Hello. Liamcia caan ruah ah ṭihphannak le lungretheihnak in khat maw? Hi leicung nun hi na lung a dong tuk sual maw? Tei khawh lomi intuarnak le hneksaknak chungah na um maw? Hihi philh hlah, Bawipa biakam a um. Ngai man fatawn zan. siseh zeihmanh nih an tawng kho lai lo, zeicahtiah Bawipa nangmah nih na ka umpi ko ti kan hngalh. Hawi dawt vialte hna, hmailei caan ruah ah lungdonghnak in na khat maw? Dawtu vialte nih na pawng in an zaam dih tiah na ruat maw? Hihi philh hlah na pawng tiah lungsau thinfual in bawmtu Thiang Thlarau nih an umpi ko. Ngai man fatawn zan i chuakmi ṭihnung kha na ṭih lai lo. Chun ceu i mi that cuahmah mi ngal eu zong kha na ṭih hna lai lo. Na pawngah mi thong khat zong an thi ko lai. Siseh zeihmanh nih an tawng kho lai lo, zeicahtiah Bawipa nangmah nih na ka umpi ko ti kan hngalh. Kumhlun i kan sualnak, kan ngaihchiatnak le kan zawnfahnak vialte liampi dih cang ko seh. Lungthar lamthluan chungah nunning thar he Bawipa chungah karhlang hna usih. Ngai man fataw zan i chuakmi ṭihnung kha na ṭih lai lo. Chun ceu i mi that cuahmah mi na leu zong kha na ṭih hna lai lo. Na pawngah mi thong khat zong an thi ko lai. Siseh zeihmanh nih an tawng kho lai lo, zeicahtiah Bawipa nangmah nih na ka umpi ko ti kan hngalh. Ngai man fatawn zan i chuakmi kha na ṭih lai lo. Chun ceu i mi that cuahmah mi na leu zong kha na ṭih hna lai lo. Na pawngah mi thong khat zong an thi ko lai. Siseh zeihmanh nih an tawng kho lai lo, zeicahtiah Bawipa nangmah nih na ka umpi ko ti kan hngalh. Tuzan lei kan caan hmannak ah thlacamnak in hla in siseh, zapi thlacamnak in thawngthanhnak in caan a kan hman piaktu vialte nan cungah tampi lunglawmnak kan nei. Tu cu thawngṭha kan ngeihnak caan si lai i anih hi kan hnu naite ah PhD a kan lak piakmi si. Din tunai ah ka chimhmi cu thlacam timh cia tein ka rat ca cangah. thawngṭha ka chim lio khan thlacam in ka bawm duh ti hlah law anih a holh te hi dim nawn tein rang nawn tein a kalmi si tikah thlacam timh cia tein ra ciami ka si ko tikah thlacam ka bawm duh hlah u law ti le atu cu amah thawngṭha bia chim caan si lai i amah sawmnak dingah kan zate zapaih buin sawm hna usih. Hallelujah. Nan zapi cungah Bawipa nih thluachuah thar in pe ko hna seh. Hallelujah. Hi cu hallelujah hi thazan ka la bik mi si caah khan hallelujah ti kha ka thazan si. Hallelujah. Cucaah kha hallelujah tam tuk nan ti sual lai. Hallelujah tampi ka rak chim lai. Mah ki mah ka thazan si caah kha. Cucaah khan atu hi ka hmun ah ka va dir i tikah hi ding nan hmai ka vun zoh tikah khan muichia pakhat hmanh ka hmu bal lo. Muichia pakhat hmanh nan um bal lo. Muidawh lawngte nan si. Jesuh Khrih a vel chungah ummi cu muidawh pawl an si. Hallelujah! Hallelujah! A puina cu miniam timi hi a pui. Mi an vemi kan ve khawh lo ti ah khan phundang nih sian hna hnawh ngai. Sinain Bawipa nih a dawh bik ah a kan sermi kan si tikah hi ti hi a za bak ti a kan sermi si tikah ka za tuk tiin kha ka porhlawt ah si ko. Hallelujah. Cun tampi lunglam bia chim ka ngei ko sinain tampi va chim zong kha ka duh ko nain tlawmpal te pakhat pahnih lawngte chim ka duhmi cu hi bantuk caan a kan thiahmi upa hna pastor hna cungah lawmhnak bia chim cawk lo ka ngei timi pakhat chim ka duh. Cu hlei ah chim ka duhmi cu CMC nan zapi member nan zapi cungah tampi kaa lawm timi hi a pahnihnak ah ka chim duh. Zeicah kan ti a si ahcun ka sianginn kainak a hramthawh in a dong tiang a kan a ka zohkhentu cu CMC nan si. CMC nih thla na kan campiak, CMC nih tha na kan thazaang na kan pek. Cun atu hi ka sianginn ka dih cang. A hram a thawhtu cu Pathian a si in a dong tiang hi a hram thawh in a dong tiang a liammi cu Pathian thiamthiam a si ko. Hallelujah. Cu vialte cu nannih CMC nih keimah hi na kan zaangfah i na kan zohkhenhnak thawngin a tlam a tling caah khan CMC member nan cungah tampi kaa lawm timi hi a pahnihnak ah ka chim duhmi a si. Lungnak bia cu tampi a um in ka chim ti lai lo, mah pahnih kha siseh law. Tu zan thawngtha chim ka duhmi hi thawngtha ka chim lai ti ah khan ka ruahmi cu bia hi pahnih ka ngei caah khan pakhat maw ka chim lai pakhat maw ka chim lai timi kha makha aa cawh lengmang in sinain Bawipa nih a ka pemi holh kha si te seh law ti kha ruahchannak ka ngei. Makha Bawipa nih a ka hman tawk tein Lai holh a ka hman ahcun Lai holh ka chim lai. Midang holh a ka hman ahcun midang holh ka rak chim lai. Makha theithiam na ding caah khan tha ti va ngai u ti kha forfial kan duh hna. Cucaah khan thawngtha kan chim tikah khan voiphannak le dion kha ngai loin zeicahdah zeitindah keimah caah kha a ṭhahnemmi a si hnga tiin kha ngaithiam ding caah kan nawl hna a si. Zeicah kan ti ahcun atu thawngṭha chimmi tampi lah ah khan name tlawmpate name ci kan ti ko lai mu. Name a va ci tikah khan porhlawtnak kan ngei cang. Porhlawtnak kan ngei cang tikah khan kan palh sualmi kan chim sualmi a tam tuk. Mah kha ka ruah tikah khan zeicahdah mah kha keimah timi thinlung kan ngei. Zei thawngtha dah kan chim lai timi khi biapi in kan tuah ti lo. Zeitindah mi nih e hihi cu a chim a chim a thiam tuk e phungchim a thiam tuk hi cu a fim tuk a kan ti seh timi hi saduhthah in kan chim tikah kan palhmi tam tuk tiin ka hmuh keimah nih in. mi ka suainak kha si loin mu mah kha cucaah thawngṭha chimmi hi a ṭha zong siseh a chia zong siseh kanmah caah i lah thiam hi a biapi si lai timi ruahnak ka ngei in mah kha nawl kan duhmi si. Cucaah khan atu zong hi keimah thawngṭha chim ding kaa timmi hi ka hnu le ka hnu thla ah khan si Chin siang ka rak chim bal cang. Hi Tiyuro timi mu a vel vengena timi atu tu vengena a thawmna timi Tiyuro i taku timi hi ka rak chim ṭhan lai. Zeicahdah hi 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 zeicahdah a chim peng e na kan ti sual lai. Ke thawngṭha ka chim tikah ka rak chim lai hi a si ve hlan dah khan. Thawngṭha chim ding ka rak tuah ti ka kan ka thawngṭha chim ding hi ka thinlung chungah Bawipa nih hika nu so mu ya a yin so nu so mu ya အရင်ဆုံးနှုတ်ဆိုမှုရပြီးမှအဲ့ဒီကျမ်းပိုက်ကိုကျွန်တော်နှလုံးသားထိကခွန်အားရယူပြီးမှဒီဝေဒနာကျွန်တော်ဘုရားသခင်နှုတ်ကပတ်တော်ဝင်ငှလက်ရှိတယ်။ထိုအရာကဘာဖြစ်လို့ဟောခြင်းတယ်လဲဘာဖြစ်လို့ဒီအရာကိုဝင်ငှခြင်းတယ်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်ကျွန်တော်ခွန်အားရရှိသောအရာကိုထပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ခွန်အားရခြင်းတယ်။အဘိပိယနင်မစငါကန်ရှီယာမီဟီကန်ချင်နင်းကန်ကိုကန်ရှီယာမီဟီကေမတူချာအသာဇန်လာဒင်းချာအကာတင်ဘိစေ Cucaah tu hi hihi nawl ṭhan ka duh, chim ṭhan ka duh. Ka nu chungah, ka nun chungah ka chim hnga ding zong a si. Cucaah tu lah vengena timi nak in chim ding kan ruah tikah a um lo. Vengena hi thawngṭha taktak a si. Atu cu thawngṭha taktak hi kan ngai lai. Hallelujah! Thawngṭha taktak hi kan ngai lai. Cucaah khan atu kan nih hi Vengelnak chungah a ummi, vengelnak chungah a nungmi minung kan si. Cucaah Bawipa vengelnak a cohlantu kan si. Bawipa rocotu kan si. Cucaah khan atu hi a velngenak chungah a ummi paohpaoh cu a nungmi kan si caah kannih cu vengenak chungah kan ummi kan si tiin vengenak chungah a ummi kan si tiin pakhat le pakhat i hnohsai ko i chim ko vengenak chungah ummi kan si tiin. Velngenak chungah a ummi kan si ti kan fian a hau. Kan fian a hau. Fian u sih. Fian cang u sih. Cu hlei ah fim cang u sih. Hruh ti hlah u sih. Cucaah tu hika chim ka duhmi hi Vengenak a thawngnak timi Jeju i tagu timi hi chim ṭhan ka duhmi a si. Atu hika kan chim hlan te ah khan Baibal ca pakhat kan rel lai. Baibal ca kan rel ding cu Galati a ngan panga panga ah khan a si lai. Hi ko ko holh in ka rel lai. Lai holh ka vun rel ta lai maw? Kan thei fian na ding caah. Galati panga panga ah khan si lai. Galati panga panga ah hin hitin dah kan ti a si ahcun kannih kan i ruahchanmi cu Pathian nih kannih cu amah he a kan remter lai ti hi a si i cucu Pathian Thlarau nih zumnak thawngin tuahmi thil kannih nih ngan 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 na timi maw si hi ngan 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 hi ka ngan ngan ngai in kan hman kan ngahmi hi a si ngan hi cucu thate ka fian lo caah khan hika Kawl in ka rel ṭhan lai mu ငါတို့မူကားယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့်ဖြောင့်မတ်ရာသို့ရောက်မယ်ဟုမျှော်လင့်သောကျေးဇူးတော်ကို ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် ငတ်လင်း၍နေကြ ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် ငတ်လင်း၍နေကြ Hika ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ရောက်မည်မျှော်လင့်သော ရောက်မည်ဟု ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ရောက်မည်ဟု မျှော်လင့်သော ကျေးဇူးတော်ကို ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် ငတ်လင်းလျက်နေကြ၏။ ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် ငတ်လင်းလျက်နေကြ၏။ A pahnihnak rel ka duhmi pakhat Rom 5:15 ah khan rel ṭhan lai. သို့သော်လည်း ပြစ်မှားခြင်းသဘောနှင့် ကျေးဇူးတော်သဘောမတူ။ အကြောင်းမူကား၊ လူတစ်ယောက်သည် ပြစ်မှားသောအားဖြင့် လူများတို့သည် သေခြင်းသို့ ရောက်ကြ၏။ တစ်ယောက်သောသူတည်းဟူသော ယေရှုခရစ်အားဖြင့် ဘုရားသခင်၏ ကျေးဇူးတော်နှင့် ကျေးဇူးတော်၏အကျိုးသည် လူများတို့၌သာ၍ ကြွယ်ဝပြည့်စုံ၏။ Hika hi va zoh ṭhan tuah u law, hika a chim duhmi hi ဘုရားသခင်၏ ကျေးဇူးတော်နှင့် ကျေးဇူးတော်၏အကျိုး ဘုရားသခင်၏ကျေးဇူးတော်နှင့် ကျေးဇူးတော်၏အကျိုးသည် လူများတို့၌သာ၍ကြွယ်ဝပြည့်စုံ၏။ ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်နဲ့ ကျေးဇူးတော်အကျိုးဒီခါအောင် Cucaah khan hihi ကျေးဇူးတော် timi hi Bawipa Pathian sinah a rami ကျေးဇူးတော် Cucaah khan hihi kan relmi hi pahnih karlak kha a ummi kha hi ki fianter ka duh caah khan hihi ka relmi a si in kan zapi cungah Bawipa nih a thar in thlua kan chuah ko seh. Cun minung hi miding pakhat kan um bal lo, misual lawngte kan si. A sualmi lawngte kan si. A dingmi pakhat kan um lo, a ပြည့်စုံသောသူ တစ်ယောက်မှမရှိ သန့်ရှင်းသောသူ တစ်ယောက်မှ ဖြောင့်မတ်သောသူ တစ်ယောက်မှမရှိ။ ကျမ်းစာအားဖြင့် Bible nih a chimmi bantuk in kha Roman chungah a chim bantuk kha minung cu miding pakhat hmanh kan um lo a ti bantuk minung pakhat hmanh kan um lo. Mah kha kan theih ciami si, kan theih lengmangmi si, ka chim ti lai lo. Miding pakhat hmanh kan um lo. Abraham nih zong kha miding a kawl i miding a hmu lo. Miding a kawl, Abraham nih a phunphun in a kawl, a hmu lo. A tuai tein ka chim lai. A cang ka ngi chonte a khan mu a tuai tein ka a hmu lo. Cu hlei cu hlei ah miding ah kan relmi Bible ca chungah ummi cu Job hi a ding tukmi Job a si. Cucu Job cu a ding tu caah khan cu a dingmi cu Bawipa Pathian nih miding ah a rel piah maw ti kha kan theih a hau. A ding tu ko, asinain miding အသိအမှတ်ပြုသလားဆိုရင် အသိအမှတ်မပြုဘူး။ တကယ်တမ်းပြောမယ်ဆို အသိအမှတ်မပြုဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ဖြောင့်မတ်ခြင်းဆိုတာ လူရဲ့ကျင့်ဝတ်တရားမဟုတ်ဘူးဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ သေချာသိဖို့လိုတယ်။ ဖြောင့်မတ်ခြင်းဆိုတာ ဘယ်သူအကျင့်လဲ။ ဘုရားသခင်ကအကျင့်။ The nature of God. Righteous means the nature of God. ဘုရားသခင်ရဲ့အကျင့်တရားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ လူအနေနဲ့ လုံးဝကျင့်လို့မရတဲ့ မပြည့်စုံတဲ့အရာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့ အခုလည်းပဲ အပြစ်နဲ့ကင်းသောသူရှိလား။ တယောက်မှမရှိဘူး။ ကျွန်တော်လည်းအပြစ်သား၊ ကျွန်တော်တို့အားလုံးအပြစ်သား။ ဘလို့ပဲနော် သန့်ရှင်းအောင်နေပါစေ၊ စင်ကြယ်အောင်နေပါစေ။ ဘလို့ကျွန်တော်ကဘာပဲ ဆေးလည်းမသောက်ဘူး၊ ကျွန်တော်သန့်ရှင်းတယ်။ အရက်မသောက်ဘူး၊ ကျွန်တော်သန့်ရှင်းတယ်။ နံပါတ် 4 လည်းမဆိုဘူး၊ ကျွန်တော်သန့်ရှင်းတယ်။ မသန့်ရှင်းနိုင်ဘူး။ အပေါ်ယံအဖြစ် ဆေးလိပ်သောက်သောသူ၊ အပေါ်ယံအဖြစ် အရက်သောက်သောသူကို အာဒီဟာကအပြစ်ရှိသောသူ ကျွန်တော်တို့မြင်နိုင်တယ်လေ။ ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကို သူတို့ကိုဆွဆွဲတယ်နော်။ အဲ့ဒါကဆွဆွဲတယ်။ ဒါမှမဟုတ်ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့အဲ့အကျင့်တရားအဖြစ်ခူးသောသူ၊ အကျင့်တရားအဖြစ်သူတို့လူမကောင်းသောသူကို အာလူမကောင်းဘူး၊ သူကဒီကတော့ဒီလူဒီလူဖြစ်တယ်၊ အကျင့်ကစူးတယ်၊ အကျင့်ရောက်တယ်ဆိုပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ကဆွဆွဲတတ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ဘုရားအမြင်နဲ့ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ဘသူကမှသန့်ရှင်းသူတယောက်မှမရှိဘူး။ ဘုရားသခင်အမြင်မှာ အတူတူပဲ၊ အားလုံးအတူတူပဲ၊ အသေးပြစ်ကြိုက်။ Cucaah Pathian hmai ah a tlingmi minung lawngte kan si. Kanmi nih sualnak ah a kan kalpi, kan themi kan hna nih sualnak ah a kan kalpi, kan thinlung ah kan ruahmi nih sualnak ah a kan kalpi. Ahodah maka in a luah khomi kan um maw? A luah khomi ka um bal lo. Ahohmanh kan luah kho lo. Sualnak i sualnak chungah aa pilmi kan si. Sualnak chungah aa ciahmi kan si. Aho nih dah sualnak chung a luh a luah kho lai? Aho nih kan sualnak ah a kan thianter kho mi a um maw? Kanmah le kanmah kan thian kho ter lo. Cucaah khan Leviticus ah khan mu Pathian nih a chimmi cu Ethiopia ခါ ရေပြရင်တဲ့ရှိတော်လည်းပဲမပြောင်းနိုင်ဘူးနော်မသက်ရှင်နိုင်ဘူးသူကအသားမဖြူနိုင်ဘူးပြီးတော့မပြောတယ်ကြားသည်ကြားသည်ရဲ့အကွက်ကိုလည်းဘယ်လိုပဲစေးစေးအဲ့ဒီအကွက်ကိုပျောက်လို့မရဘူးဆိုပြီးတော့သူကအဲ့ဒါကိုတင်စားတယ်ဘာနဲ့တူတယ်လဲဒါသူကျွန်တော်တို့ရဲ့အပြစ်ဟာဘာနဲ့ပဲစေးစေးကျွန်တော်တို့အပြစ်နဲ့ကင်းလို့တော့သူတယောက်မှမရှိဘူးကိုယ့်ဟာကိုကျွန်တော်တို့အပြစ်စေးအပြစ်ကင်းလို့နိုင်ချင်းအခွင့်လည်းမရဘူးရှိလည်းမရှိဘူးဖြစ်လည်းမဖြစ်တတ်ဘူးဒါကြောင့်မို့လို့ဘုရားသခင်ဖန်ဆင်းတဲ့လူသားအားလုံးအပြစ်ထဲမှာနစ်မြုပ်တဲ့အခါဘုရားသခင်ကကြည့်တဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့လက်နဲ့လက်တော်နဲ့ဖန်ဆင်းထားသောလူကိုသူနဲ့ခွဲခွာဖို့ရသူစိတ်နှလုံးသားထဲမှာအင်မတန်နာကြည့်ပြီးတော့မှခံစားပြီးတော့သူနှလုံးသားထဲမှာလောင်ကျွမ်းပြီးတော့မှဒီ grace ဆိုတာသူ့ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာထွက်ပေါ်လာရခြင်းဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။အဲ့ဒီသူအရင်ဆုံးခံစားတယ်။ဒီလူနဲ့ခွဲခွာဖို့အေးသားသမီးတွေရှိတော်သူကပူပြီးတော့နားလဲတယ်။သူရဲ့သားနဲ့သူရဲ့သမီးနဲ့ခွဲခွာဖို့သူသမီးကိုအသိသအသိသနိုင်ဒီတိုင်အောင်နင်ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာဖြစ်ခဲ့တော့ဘယ်လိုအသိရှိမလဲဘုရားသခင်ကဒီလူမျိုးသူကလည်းပဲအဲ့ဒီခံစားရတယ်ကျွန်သူကိုယ်တိုင်ဖန်ဆင်းထားတဲ့လူနဲ့ခွဲခွာဖို့ရန်အပြစ်ကြောင့်ဒီလိုမျိုးခွဲခွာဖို့ရန်သူအင်မတန်မှခံစားလေရှိတဲ့အခါမှာဒီကအာဒီလူလို့ဘယ်လိုလုပ်ရင်ကောင်းမလဲဘယ်လိုအာဒီလူတွေကိုကျွန်တော်ရှိမှဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့မှရရှိနိုင်မလဲလူကိုဖန်ဆင်းတာကဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင်ဒီအထဲမှာရှိဖို့အထဲမှာကြီးဖို့ကျွန်တော်တို့ကိုဖန်ဆင်းထားတာဖြစ်တယ် Praise the Lord. Hallelujah. ကျွန်တော်တို့ဒီဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင်ကျင့်ဖို့ဖို့ရန်ဘုရားသခင်ကကိုယ်တိုင်ဖန်ဆင်းထားတာဖြစ်တယ်။အလကားဖန်ဆင်းတာမရှိမဟုတ်ဘူး။ဘုရားသခင်ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုဖန်ဆင်းထားတာ။ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီကိုယ်ခန္ဓာကျွန်တော်တို့ကိုပြန်အဲပပျော့ဖို့လုံးဝကိုသေသေအောင်နော်မရှိသည့်တိုင်အောင်ကျွန်တော်တို့ကိုအဲ့လိုမျိုးအပြစ်နဲ့နှိမ့်မြောဖို့ရန်အသေးရှင်ဖို့ဘုရားသခင်မလိုချင်ဘူးအလိုတော်မရှိဘူးအလိုတော်မရှိတဲ့အခါကျတော့ဒီနှလုံးသားထဲကနေဒီကရုဏာကျေးဇူးတော်ဆိုတာဒီနေရာကိုအရင်ဆုံးမွေးထားပြီးတော့မှအဲ့ဒီအရင်ဆုံးမွေးထားတဲ့နှလုံးသားထဲကတဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုပေါ်ထွက်လာတာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာဒီပေါ်ထွက်လာတဲ့တိုက်တစကဘာဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့မှပေါ်ပြထားသလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေရာကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့မှထားပြီးတော့မှပြောချင်အာဘယ်နဲ့တိုက်တစအာအခန်းကြီးဟိစက်တိအာဒီနေရာကအဲ့ဒီမမကျမ်းစာမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုအဲ့ဒီအခန်းအခန်းကြီး2 73မှာရှိတယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီ English မှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီစက်တိမှာရှိတယ်ဆိုတော့ဒီဟာ English နဲ့အရင်ဆုံးဖတ်ကြည့်မယ် For the grace of God that brings salvation has appeared to all men. Hi hi kamun rua tika khan Pathian azan oh ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်လူအပေါင်းတို့ကိုကယ်တင်သောဘုရားသခင်၏ကျေးဇူးတော်ထင်ရှားပေါ်ထွန်းလျက်ရှိ၏ဒီကဟီဟီအာ Titus ပနိစေထုစေထုံမခန်ကအချင်းမီစေသူကလူအပေါင်းတို့သည်ကယ်တင်တတ်သောဘုရားသခင်၏ကျေးဇူးတော်ထင်ရှားပေါ်ထွန်းလျက်ရှိ၏သူကအပထန်အထင်းလုံးချုံအခါမီလောင်ကျွမ်းကဲတကယ်သို့အရင်ဆုံးလောင်ကျွမ်းပြီးမှဒီကျေးဇူးတော်ဆိုတာပေါ်ထွန်းလာတာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီကျေးဇူးတော်ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုအာအနည်းငယ်ပြန်ပြီးတော့မှရှင်းပြချင်တာရှိတယ်။ထားတေထားတေဝငါယုကေမဟိ bia chim thiam lomi ka si tikah tha te nan ngai lo ahcun a caw a caw a kan ti lai riara in ka ra chimmi kha a luin sua ti kha cun nan thei thiam lai lo. Cucaah khan hika hi ṭha te va ngai u. Ka chim duhmi cu hika hi ကျေးဇူးတော် timi hi kan va chim lai. ကျေးဇူးတော် timi အဓိပ္ပာယ် hi tlawmpal te definition kan vun tuah ti khan ဘုရား ဘုရားသခင်ဤတတ်စွမ်းနိုင်မှုတင်ခါအမဆဘိမခါ definition ပန်တွင်ခါစင်းလင်းချင်ကရတူမီစေ ဘုရားသခင်ဤတတ်စွမ်းနိုင်မှုအစီလောအအပအပနိနာခန်ဇေရကန်တီယဆတွင်မယိုက်ထင်းမယိုက်သိမယထိုက်သောအရာကိုအခမဲ့ရရှိခြင်း ကျေးဇူးတော် ကျေးဇူးတော်ရဲ့အဓိပ္ပာယ်နော်။ မယသိမယထိုက်သောအရာကိုအခမဲ့ရရှိခြင်း ပြီးတော့မှနံပါတ်3မှာဆိုရင်ခွင့်လွှတ်ခြင်း။ အဲ့ဒီခွင့်လွှတ်ခြင်းကခွင့်မလွတ်သင့်သောအရာကိုခွင့်လွှတ်ခြင်း ခွင့်မလွတ်သင့်သောအရာကိုအပြီးမှခွင့်လွှတ်ခြင်း။ နံပါတ်4အနေနဲ့လှုပ်ဆောင်ခြင်းမရှိဘဲအကျင့်တရားမပါဘဲရရှိသောအကျိုးကျေးဇူးထားတဲ့ငါယုနတင်ငိုင်မောငါယုခါကချင်တန်တိုင်းမယသိမယထိုက်သောအရာကိုအခမဲ့ရရှိခြင်း ခွင့်လွှတ်ခြင်း ခွင့်မလွတ်သင့်သောအရာကိုခွင့်လွှတ်ခြင်း။ နံပါတ်4လှုပ်ဆောင်ခြင်းမပါဘဲနဲ့အကျင့်တရားမပါဘဲနဲ့ရရှိသောအကျိုးကျေးဇူး။ နံပါတ်5ကူညီမဆခြင်းခွန်အားပေးခြင်းနဲ့ညီသိခြင်းဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်တယ်။ ဒီအဓိပ္ပာယ်ဖွင့်တဲ့နေရာမှာနှစ်ခုရှိသေးတယ်။ အဲနှစ်ခုရှိသေးတဲ့ဥစ္စာကကျွန်တော်အတူဆုံးအမြန်ဆုံးနဲ့ကျွန်တော်တရားဟောမယ်။ ပြီးတော့မှ grace based commandments commandment ဆိုပြီးတော့မှဒီမှာရေးထားတယ်။ Grace based 10 commandments နော်။ Grace based 10 commandments, grace based theology, grace based doctrine, grace based wise man, rich man, rich man, kings ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်အဲ့လိုဖော်ပြထားတယ်။ ပြီးတော့မှ grace based favors ဆိုပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့မှ definition ပြန်လုပ်တယ်။ ပြီးတော့မှတခုနောက်အဲ့ဒါပထမအဲဒီဟာ grace နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာ number 2အနေနဲ့ပြန်ပြီးတော့မှ definition လုပ်တာ faith based character and nature, faith based character ဒီဟိ definition ပနိ hika hing kra fianter kadumi si ing cucaah kan hika hi cara hi bantu hing katua katua du kan ti sa chun ကျေးဇူးတော် ကျေးဇူးတော်နဲ့အတူမီလေကျေးဇူးတော်နိအ fianter mi hika hika le pakha kachia ini hika le pengya do timi pakha kachia in makha kan fianter lai hika a hi tlawmpal te ka chim duhmi cu ပညာရှိပါကိုလိုက်လျှောက်ခြင်းအပြင်ဖြောင့်မတ်ရသောကျွန်တော်တို့မရောက်နိုင်ဘူးဆိုတာကျွန်တော်ဖော်ပြချင်တယ်။ ပညာရှိပါကိုကျွန်တော်တို့လိုက်လျှောက်ခြင်းအပြင်ဖြောင့်မတ်ရသောမရောက်နိုင်ပြီးတော့မှဘလောက်ပဲ theology တဆွင်ဘလောက်ပဲ theology ကျွမ်းပါစေဒီအရာအပြင်လည်းပဲသူဖြောင့်မတ်ရသောမရောက်နိုင်ဘူးဆိုတာကျွန်တော်ပြချင်တယ်။ပြီးတော့မှဘလောက်ပဲ doctrine ကိုနော်တင်းကြပါစေဘလောက် doctrine ကိုတတ်ဆွမ်းပါစေဘလောက် doctrine ကိုသူအဆွေးနိုင်ပါစေအဲ့ဒီ doctrine အပြင်ကျွန်တော်တို့ဖြောင့်မတ်ရတော့မရောက်နိုင်ဘူး။ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားကျွန်တော် doctrine အမျိုးမျိုးရှိတယ်လေ။အေးကျွန်တော်တို့ Baptist ရဲ့ doctrine ရှိတယ်။ AG ရဲ့ doctrine ရှိတယ်။ UPC ရဲ့ doctrine ရှိတယ်။ doctrine အမျိုးမျိုးရှိတာကိုအဲ့ဒီ doctrine အပြင်ကျွန်တော်တို့ဖြောင့်မတ်ရတော့မရောက်နိုင်ဘူး။ doctrine အပြင်ကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်တာမဟုတ်ဘူး။ကျွန်တော်တို့ theology အပြင်အသက်ရှင်တာမဟုတ်ဘူး။ကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်တာက grace ကိုသိဖို့အသက်ရှင်တာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဖျားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုသိဖို့ရအသက်ရှင်တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတော်အကြောင်းကိုသိလေလေကျွန်တော်တို့အသက်တာကိုပူပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကငြိမ်သက်ခြင်းရလေလေဖြစ်မှာအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်အဖြစ်ငတ်လင်းလျက်နေသည်ဆိုတာအဲ့ဒီအကြောင်းကိုကျွန်တော်သိဖို့ဖြစ်တယ်ယေရှုခရစ်အကြောင်းကိုသေချာကနသိရှိဖို့ရဘာလို့တလဲကျွန်တော်တန်ရှင်းတော်ဝိညာဉ်တော်လူတယ်ကျွန်တော်တို့တန်ရှင်းတော်ဝိညာဉ်တော်ကိုဖိတ်ခေါ်ရတန်ရှင်းတော်ဝိညာဉ်တော်အပြင်ကျွန်တော်တို့ကအသိရှင်တဲ့အခါမှာယေရှုအကြောင်းကိုသူကအသေးစိတ်ဖော်ပြပါလိမ့်မယ်ဒါလေးပဲကျွန်တော်တို့ grace ဆိုတာကဘာလဲကျေးဇူးတော်ဆိုတာဘာလဲယေရှုခရစ်ပဲဖြစ်တယ်လို့ဒီတိုက်တာစကပြန်ပြောတယ် grace appear ဘသူအဖျားဘသူဖျက်တယ်လဲဟမ်ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် grace appear ယေရှုခရစ် appear ခရစ်တော်ပေါ်လာတယ် grace ပေါ်လာတယ်ဘာတွေ့လဲကယ်တင်ခြင်းကိုသေဆောင်တော်ဒီမှာကကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့မှဘာသာပြန်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီကယ်တင်ခြင်းကိုသေဆောင်တော် no the grace of God that brings salvation has appeared to all men ကယ်တင်ခြင်းကိုသေဆောင်သောဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်သည်လူများတို့၌ပေါ်ထွဲလျက်ရှိအဲ့လိုကျွန်တော်ဘာသာပြန်မယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီ grace ကိုပေါ်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ grace အောက်မှာနေတော်သူအားလုံးသည်ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုပူပြီးတော့မှနားလည်ဖို့ရာကျွန်တော်တို့ဘာလို့အသေးသလဲကျွန်တော်တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကူညီမဆသောတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်လူတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီနေရာကကျွန်တော်တို့ဘသူကဒီနေရာကပညာအရှိဆုံးလဲဆိုပြီးတော့မှပြန်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပညာဘလောက်ပဲရှိရှိဘလောက်ပဲတော်တော်ဘလောက်ပဲတတသူဖြောင်းမရတော့ပို့ဆောင်နိုင်သလားပြောင်းမရတော့သူတို့မပို့ဆောင်နိုင်ဘူးသူရဲ့ပညာအပြင်သူရဲ့အာပညာရရှိခြင်းအပြင်ဟုတ်တယ်မလားသူတို့လူပညာဟာဘုရားသခင်ရှေ့မှောက်မှာလူမိုက်လို့ပဲဘုရားသခင်ကကျမ်းစာထဲမှာဖော်ပြထားတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲပညာဆိုတာကပညာရှိသောသူဆိုတာအဓိပ္ပာယ်ကသိဖို့ကပညာရှိသောအနာဂတ်ကိုသူ့ဘဝအတွက်အနာဂတ်ကိုသိသောသူဒါမှမဟုတ်ဆိုရင်ကျမ်းစာအရပြောမှဆိုရင်ဘုရားသခင်ကိုကြောက်ရွံ့သောသူပညာဆိုတာကပညာရှိသောသူကအနာဂတ်ကိုနားလည်သောသူဟာလေလုယာဟာလေလုယာမိမိအသက်တာအတွက်အနာဂတ်ကိုနားမလည်မချင်းသူမပညာရှိတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ခေါ်လို့မရဘူးဘာဖြစ်လို့လဲသူရဲ့အနာဂတ်ဘဝကိုမသိဘူးဘလို့ပဲချမ်းသာကြွယ်ဝပါစေဘလို့ပဲဘယင်မိမြဖြစ်ပါစေဘလို့ပဲထင်ရှားကြော်ကြားပါစေသူရဲ့ဘဝအနာဂတ်အတွက်နားမလည်သေးဘူးဆိုရင် तू ကပညာရှိလို့ဘုရားသခင်အနေ तू ကဘုရားသခင်အတိမမပြုဘူးပညာရှိတော်သူသည်အနာဂတ်ကိုသိချကနသိရှိနားလည်တော်သူသည်ပညာရှိတော်သူဖြစ်တယ်။ဘုရားသခင်ကိုကြောက်ရွံ့တော်သူသည်ပညာရှိတော်သူဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီတော့ကပါပညာဘသူရှိတယ်လဲကျွန်တော်မေးစရာအဖြေရှိတယ်။ပရောဗမှာကျွန်တော်တို့ပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာပညာဘသူကပညာအရှိဆုံးလဲကျွန်တော်တို့ဒီလောကမှာမတွေ့နိုင်ဘူး။ဘယ်လိုလဲဆိုလို့ရှိရင်လူမိုက်တယောက်ရဲ့ the foolish equation seven a wise man cannot answer ပြောချင်တာကလူလူယူလူမိုက်လူလူအတယောက်ကလူအလူယူတယောက်ရဲ့မေးခွန်းတစ်ခုဟာပညာရှင်ခုနှစ်ပါးကမဖြေနိုင်ဘူးတဲ့ proverb မှာနော်ကဲအဲ့လိုဆိုရင်ခုခုနှစ်ပါးသောပညာရှင်တွေကလူအတယောက်ရဲ့မေးခွန်းမဖြေနိုင်ဘူးဆိုရင်ဘယ်သူပညာရှိတယ်လဲအဲ့ဒါကအဖြေအဖြေပဲဒါကြောင့်မလို့ဒီလောကမှာကျွန်တော်တို့ပညာရှိတော်သူဘယ်သူရှိတယ်လဲဆိုရင်မမရှိဘူးအတပညာဆိုတာလေကျွန်တော်တို့လူအပ်သလားမလူအပ်မလူအပ်လို့မဟုတ်ဘူးလူအပ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအတပညာကိုလည်းပဲဘုရားသခင်ရှေ့မှာဒါကအချင်းချင်းတက်တက်ဖြစ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲတတော့တတ်တယ်သိတော့သိတယ်ဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်ကြီးအနာဂတ်ဘဝသူဘဝအတွက်သူနားမလည်ဘူး။အဲ့ဒါကဘုရားသခင်ရှင်းမမှာဆိုရင်ဒါပညာရှိတော်သူလို့မခေါ်ဘူး။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့ ဒီလောကမှာ ပညာရှိသောသူ တယောက်မှ မရှိဘူး။ ပညာတတ်သောသူ ကျွန်တော်တို့က နားမလည်သေးလို့သာ၊ ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီနည်းမသိသေးလို့သာ အဲ့ဒီ ဘာလဲ အတတ်ပညာ ကျွန်တော်တို့က မရသေးတာဖြစ်တယ်။ နည်းပညာ နည်းစနစ်သိလာပြီဆိုရင် အဲ့ဒီမတတ်တဲ့ဟိုတွေကို အကုန်လုံးတတ်မယ်။ ဒါက ကျွန်တော်တို့ လေ့လာဖို့၊ လေ့လာသောသူက သိမယ်၊ လေ့လာသောသူက တတ်မယ်၊ လေ့လာသောသူက ရမယ်။ ဒါပဲဆိုတော့ ဒီဟာက ကျေးဇူးတော်တရားနဲ့ အဲ့ဒီပညာတရား ကျွန်တော် ပြန်ပြီးတော့မှ ရှင်းပြချင်တယ်။ ကျေးဇူးတော်တရား အတူတူလေးနဲ့ ပြန်ပြီးရှင်းပြ။ ကျေးဇူးတော်တရားဆိုတာက ဒီနေရာ ကျေးဇူးတော်တရားက အပြစ်ရှိလျက်နဲ့ ယ အပြစ်ရှိလျက်နဲ့ အပြစ်များရဲ့သားနဲ့ ဒီနေရာက ကျမ်းစာနဲ့ ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ရောမအခန်းကြီး 5:16 မှာ အပြစ်ရှိရဲ့သားနဲ့တဲ့ ကျေးဇူးတော်တရား ကျေးဇူးတော်အရာမှာတဲ့ အပြစ်များလျက်ပင် လွတ်စေဟု ရှိရင်၏တဲ့။ ပညတ်တရားမှာ ဘယ်လိုရှိရင်တလဲဆိုလို့ရှိရင် လူတပါး လူတယောက်ဤပြစ်မှားသောအရာသည် ကျေးဇူးတော်နဲ့မတူ။ အဲ့ဒီနေရာမှာနော် ခွဲခြားတာရှိတယ်။ တရားစီရင်တဲ့နေရာမှာ အပြစ်တစ်ခုကြောင့်တဲ့ အဲ့ဒီပညတ်တော်မှာ ဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့မှ ဒီမှာစီရင်တယ်လဲ။ အပြစ်တစ်ခုကြောင့် သူသည် ဒဏ်ခံစေ။ ပညတ်တော် အဲ့ဒီပညတ်စေပါက ကျွန်တော်တို့ အပြစ်ကြောင့် ဒဏ်ခံစေ။ အဲ့ဒါ စင်းလေးလေး သူကပြောတယ်။ ပြီးတော့ ဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့မပြောတယ်လဲ။ လူသည်တဲ့ ပညတ်တရားအားဖြင့် လူသည် ပညတ်တရားကို ကျင့်ခြင်းအားဖြင့် ဖြောင့်မတ်ရသော မရောက်နိုင်။ ဒါ ပညတ်တရားရဲ့နော် ကန်ဆွေခြင်း၊ ကျွန်တော်တို့ ဖြောင့်မတ်ရသော မရောက်နိုင်ကြောင်း။ ပြီးတော့မှ ဂလာတိ 3:10 မှာ ပညတ်တရား၏အကျင့်ကို အမှီပြုသောသူရှိသမျှတို့သည် အကျင့်နှင့်ဆက်ဆံ၏။ ပညတ်တရားကို လိုက်လျှောက်သောသူသည် ကျင့်ခြင်းအမင်္ဂလာမှာ ရှိသောသူဖြစ်တယ်။ ညာ ပညတ်တရားနဲ့ ဘယ်သူမှနော် ဖြောင့်မတ်ရသော မရောက်နိုင်ဘူး။ ပြီးတော့မှ ဂလာတိ ပြန်ပြီးတော့မှ ထပ်ပြီးတော့မှ အာဖော်ပြထားတာ ပညတ်တရားအားဖြင့် ဖြောင့်မတ်ရသော ရောက်သမျှသောသူတို့သည်တဲ့။ ကောင်းကောင်းနားထောင်တော့ ပညတ်တရားအားဖြင့် ဖြောင့်မတ်ရသော ရောက်ရောက်သမျှသောသူတို့သည် ခရစ်တော်နှင့်ကွာ၍ ကျေးဇူးတရား၌မတည်တဲ့။ ပညတ်တရား လိုက်လျှောက်ခြင်းအားဖြင့် ခရစ်တော်နှင့်ကွာခြင်းကိုသာ ကျွန်တော်တို့ ကြုံတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။ ကျေးဇူးတရားကို မသိသေးလို့ ပညတ်တရား လိုက်လျှောက်ခြင်းသည် ကျေးဇူးတရားနဲ့ ကျေးဇူးတရားကို နားမလဲ ခရစ်တော်နဲ့ကွာစေတယ်တဲ့။ ဒါကြောင့် ဒီနေရာကို ကျွန်တော်ဖော်ပြချင်တာက ရောမအခန်းကြီး 3:24 မှာ ဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့မှ ဖော်ပြထားသလဲဆိုရင် အဲ့ဒီမတန်ခင် ရောမအခန်းကြီး 5:21 သို့ဖြစ်လျှင်တဲ့ အပြစ်တရားသည် သေခြင်းအားဖြင့် အစိုးရသည်နှင့်တူ ငါတို့သခင်ယေရှုခရစ်ပြုတော်မူ၍ ကျေးဇူးတရားသည်တဲ့ ထာဝရအသက်နှင့်ယှဉ်သော ဖြောင့်မတ်ရာသို့ သွင်းခြင်းအားဖြင့်တဲ့။ အဲ့ဒီနေရာ ကောင်းကောင်းနားထောင်။ ဖြောင့်မတ်ရာသို့ သွင်းခြင်းအားဖြင့် အစိုးရလေအောင်။ ဒီနေရာက ကျွန်တော်တို့ ကျေးဇူးတရားသည် ဖြောင့်မတ်ရာသို့ သွင်းသောအရာဖြစ်တယ်။ ကျေးဇူးတော်သည် ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ကျွန်တော်တို့ကို ပို့ဆောင်သောအရာဖြစ်တယ်။ ကျေးဇူးတော်ကို ယုံကြည်သောသူ၊ ကျေးဇူးတော်ကို အမှီပြုသောသူ၊ ကျေးဇူးတော်ကို သေဆောင်သောသူသည် ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ရောက်သောသူဖြစ်။ ကျမ်းစာကလို့ပဲပြောတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့သည် ဘသူက ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ပို့ဆောင်နိုင်တယ်လဲဆိုရင် ကျေးဇူးတော်ကသာလျှင် ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ပို့ဆောင်သောအရာဖြစ်တယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်သိဖို့လိုတယ်။ ပြီးတော့ ရောမအခန်းကြီး 3:24 မှာ ယေရှုခရစ် ရွေးနှုတ်တော်မူသောအားဖြင့် အဖူးကိုမပေးဘဲ ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဖြောင့်မတ်ရာသို့ရောက်၏တဲ့။ အဖူးကိုမပေးဘဲ ယေရှုခရစ် ရွေးနှုတ်တော်မူသောအားဖြင့် ကျွန်တော်ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဖြောင့်မတ်ရာသို့ရောက်၏တဲ့။ ဒါကျွန်တော်တို့ အမေရိကန်ကြားလေ ကြားနေကြအရာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျေးဇူးတော်ဟာ ကျွန်တော်တို့ အပြစ်မမြင်တတ်၊ ကျေးဇူးတော်ဒီ မုန်းတီးခြင်းကိုမရှိဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေရာကို ပြသတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျမ်းစာက ပြန်ပြီးတော့မှ ဖော်ပြထားတာ အပြစ်တရား၏အခကားတဲ့ သေခြင်းပေတည်းတဲ့။ ဘုရားသခင်ပေးတော်မူသော ဆုကျေးဇူးတော်ကတဲ့ ငါတို့သခင်ယေရှုခရစ်အဖြစ် ထာဝရအသက်တဲ့။ ကျေးဇူးတော်က ကျွန်တော်တို့ကို ထာဝရအသက်ကိုပေးတယ်။ ကျေးဇူးတော်က ကျွန်တော်တို့ကို ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ပို့ဆောင်တယ်။ ပညာတော်ကကျွန်တော်တို့ကိုသေစေတယ်ပညာတော်ကကျွန်တော်တို့ကိုအပြစ်တင်တယ်အမြဲတမ်းအပြစ်တင်တယ်ကျွန်တော်တို့ဘယ်တော့အခါမှဒီပညာတော်အပြင်ကျွန်တော်အသိရှင်းလို့မရဘူးအသိရှင်းလို့မရဘူးပညာတော်ကိုလိုက်ဆုပ်လေလေခရစ်တော်နဲ့ကွာလေလေဖြစ်နေတယ်ဒါကြောင့်မလို့ပညာတော်ဟာဒီနေရာမှာပညာတော်ဟာအသေးဖြစ်သွားတယ်အသေးဖြစ်သွားတယ်နားလည်ဖို့နော်ပညာတော်အားဖြင့်ကျွန်တော်အသက်မရှင်ဘူးအဲနားလည်ဖို့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်တာဘာအားဖြင့်အသက်ရှင်တယ်လဲကျေးဇူးတော်အားဖြင့်ကျွန်တော်အသက်ရှင်သောသားသမီးဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာကျေးဇူးတော်ကိုယုံကြည်ပါကျေးဇူးတော်ကိုယုံကြည်ခြင်းအပြင်သင်သည်ဖြောင့်မတ်ရသောရောက်သောသူဖြစ်ကျေးဇူးတော်ကိုမယုံကြည်မချင်းဖြောင့်မတ်ရသောမရောက်နိုင်လိုက်ရှောက်မယ်အဲပညာတော်ကိုလိုက်ရှောက်မယ်အကျင့်ကောင်းကောင်းကောင်းကျင့်မယ်ဘယ်တော့အခါမှကျင့်လို့မရဘူးကျင့်လို့မရဘူးအကျင့်ကောင်းမရနိုင်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲယောဘရဲ့အသက်တာကိုကြည့်ပါယောဘဆိုလို့ရှိရင်ဘလောက်အထိသူဘုရားသခင်ရှိမှသူဂတိပြုထားတယ်လေနော်ဒီနေရာကိုကြည့်မယ်ဆိုလေငါသည်တဲ့အပြူကိုမျှတဲ့မကြည့်မကြည့်မရှုမဲ့အကြောင်းတဲ့အပြူကိုမျှမကြည့်မရှုမဲ့အကြောင်းကုမျက်စိနဲ့ပရိပရိညင်ဝန်ခံခြင်းကိုပြုပြီဒါလောက်အထိနော်ကျွန်တော်တို့မျက်စိကအဲအပြူမလေးဒီကျွန်တော်တို့ဒီဒီနာကျွန်တော်တို့နာကနဲ့ချိုးချိုးလဲနော်လှလှလဲပုံစံကတော်တော်ဖြောင်းတယ်အဲ့ဒီလူကဒီကနေ့ဖြတ်ကနေသွားလာတဲ့ခါမကြည့်တဲ့လူသူရှိတယ်ဘသူကမကြည့်ဘူးလို့ဝန်ခံရေးလေအပေါ်ကိုအကောဟမ်မဟုတ်ဘူးလားအပြူကိုသာမဟုတ်ဘူးနော်လူပြူဒီပဲလူပြူဒီလဲဒီလိုအပြူဒီလဲဒီလိုပဲအပြူပဲဖြစ်ဖြစ်လူပြူပဲဖြစ်ဖြစ်မင်းကလေးပဲဖြစ်ဖြစ်ယောက်ျားလေးပဲဖြစ်ဖြစ်ယောက်ျားလေးတကယ်ထောင်ထောင်မောင်းမောင်းဟဲဘလတ်တောင်းတောင်းနဲ့သွားတဲ့အခါမှာအဲအမျိုးသမီးတွေဒီလိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုလဲဒီဒီဒီဒီလူကကျွန်တော်ရဲ့အဲဒီလူပြူကကျွန်တော်ရဲ့ကျမရဲ့အဲယောက်ျားဖြစ်ခဲ့ရင်ကောဆိုတာနင်းနေလေးတော့တွေးရမှာပေါ့မတွေးပြနေပဲနေရမလဲဒါဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့နော်မျက်စိအမြင်ကိုသာပြောတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ပညာတရားဟာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကအပြစ်တင်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ဘယ်တော့မှလမ်းမရှိဘူးပူပြီးတော့မှဆူတာကယေရှုခရစ်ပညာချစ်ကပူပြီးပြင်းထန်တယ်ပညာစေပါကဒါလောက်မပြင်းထန်ဘူးနော်သိလားယေရှုခရစ်ရဲ့ပညာတော်ကဘယ်လောက်ပြင်းထန်တယ်လဲမျက်စိနဲ့မျက်စိရပြင်းပါရင်ဘယ်လိုလုပ်တယ်လဲမျက်စိကိုထုတ်ပြီးလက်ကိုပြင်းပါရင်လက်ကိုဖြတ်လိုက်မပြင်းထန်ဘူးလားပူဆူပြီပူဆူပြီကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုလုပ်မလဲလုပ်ရနေလန်းလိုက်မရှိတော့ဘူးလေကျွန်တော်ပြောချင်တာဒါကဖြောင်းမခြင်းဆိုတာလူမှမရှိလို့ယေရှုကပူပြီးသိချအောင်ကျွန်တော်တို့ကိုရှင်းပြတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလူရဲ့အကျင့်မဟုတ်ဘူးအကျင့်မဟုတ်တဲ့ခါကျတော့လူသားမှာဖြောင်းမတဲ့လူတယောက်မှမရှိတဲ့ခါကျဒီလောက်ကြီးကိုကျွန်တော်တို့မလိုက်နိုင်ဘူးဆိုတာသူသိလို့ຢာကိုရှင်းပြထားတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာကနေပတ်သက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဒီ grace အောက်မှာကျွန်တော်တို့နေတော့သားသမီးပဲဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီဟာကပြန်တော့ number 2အနေနဲ့ဒီဟာ grace ပြီးပြီ number 2အနေနဲ့ faith vex character faith vex ပြောပြီးတော့မှ nature ဆိုပြီးတော့မှဒီမှာပြန်ပြီးတော့မှလောက်ထားတဲ့ဥစ္စာရှိတယ်ဒါကယုံကြည်ခြင်းတချို့လူတွေကဘယ်လိုပြောတယ်လဲဆိုရင်အာ character နင့်ရဲ့ character ကမကောင်းဘူးဆူဆူဝါဝါဖြစ်နေပြီဆိုရင်သင်ရဲ့အနာဂတ်ဘဝကံကြမ္မာကနင့်ရဲ့သွားပြီအေး Facebook မှာကျွန်တော်ခဏခဏကြားတယ်နော် Your money lose nothing lose your heal lose something lose your character lose everything lose ကြားတယ်မို့လားကျွန်တော်လူငယ်တွေအများကြီးကြားမှာပဲအများကြီးတွေ့မှာပဲဒါကနော် character lose everything lose ဆိုပြီးတော့မှသူတို့ကလောက်ထားတယ်ကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်တဲ့အခါမှာ character lose character lose everything lose ကျွန်တော်အဲ့ဒါလက်မခံနိုင်ဘူးလက်မခံနိုင်လို့ဒီမှာက faith vex character လို့ကျွန်တော်ရေးထားတယ်ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့မှဒီဟာ definition ချရတယ်ဆိုလို့ရှိရင် Faith, your faith lose, everything lose. Hallelujah. Hallelujah. Your faith အင်မတန်အရေးကြီးတယ်။ Your faith lose, everything lose. ခရစ်ထာကို faith ကပြောင်းလဲစေနိုင်တယ်။ခရစ်ထာဘလောက်ပဲဆူဆူဝါဝါဖြစ်နေပါစေဘသူပဲသခုသနမြဖြစ်ပါစေဒီအရာအားလုံးကို your faith နင့်ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကပြောင်းလဲစေနိုင်တယ်။ Hallelujah. ဒါကဂျေဇုတော်အပြင်ပြောင်းလဲနိုင်ခြင်းဖြစ်တယ်။ဂျေဇုတော်ကဘလောက်ပဲပြီးမှာပါစေဘလောက်ပဲအကျင့်ကောင်းအကျင့်မကောင်းပါစေဘလောက်ပဲဆူဆူဝါဝါဖြစ်နေပါစေဒီအပြစ်ရှိသားနဲ့သင်သည်ဂျေဇုတော်အပြင်ဖြောင့်မရသောရောက်သည်ဆိုပြီးတော့ဘုရားသခင်ကကျွန်တော်ကိုမိန့်ဆိုထားတယ်။အဲ့ဒီမိန့်ဆိုထားတဲ့ကျမ်းပိုက်ကိုကျွန်တော်ယုံကြည်ဖို့လိုတယ်။ယုံကြည်သောအကြောင်းရှိတိုင်းကောင်းကြီးမင်္ဂလာခံစားတော်သူဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဘသူကိုလက်ညှိုးထိုးပြီးမှပြစ်တင်ရအောင်မလဲ။အပြစ်တင်စရာရှိသေးလား။အပြစ်တင်စရာတခုမှမရှိဘူး။ဘသူကမှဆောက်ချက်စရာမလိုဘူး။ဘသူကမှအေးအဲ့ဒီနေရာမှာကြည့်ပါ။အေး faith vex တိတူလေ vex ပဲတိတူလေပြောနိုင်တယ်။တချို့လူတွေကတိတူကိုတအားပါလေဆောက်ချတယ်တိတူထူတဲ့လူတွေကကောင်းကင်ဘုံတော့မသွားဘူးအဲအဲ့လိုဟေးဘာလဲအဲ့ဒီငရေးပြည်ကိုသွားမယ်ဆိုပြီးတော့တချို့လူတွေကအဲ့လိုနော်ဆူတတ်တယ်ဒါတွေကနာမည်ကြီးတဲ့လူတွေပဲဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဟာကဂျေဇုတော်ကိုသိသောသူဂျေဇုတော်ကိုနားလေရင်အဲ့ဒီအရာအားလုံးကိုပြောင်းလဲစေတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့သိရင်ဒီဟာမျိုးပြောစရာအကြောင်းမရှိဘူးဟာလေလုယာဟာလေလုယာဘယ်သောအခါမှာဒီဟာမျိုးနားလေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာဒီဆောက်ချက်စရာတခုမှမရှိဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့အလုပ်လည်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့အကျင့်လည်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဝန်လည်းမဟုတ်ဘူးဟဲအကြောင်းငရေးအကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ပြောမယ်ဆိုရင်ငရေးပြည်ကိုသွားမဲ့လူတွေကဒီလိုဒီလိုပဲအဲ့ဒါနီလန်ပြောပြောဖို့ပဲလူတယ်ဒါပေမဲ့တရားစီရင်သောအနေနဲ့ပြောခြင်းဟာကျွန်တော်တို့ရဲ့အလုပ်မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့အလုပ်ဒီတရင်ကောင်းကိုကြားနိုင်ဖို့ရန်ကျွန်တော်တရင်ကောင်းကိုပါဖို့ပဲလူတယ်တရင်ကောင်းကိုပါဖို့ပဲလူတယ်တရင်ကောင်းဆိုတာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဝမ်းမြောက်စေသောအရာကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်ရှင်စေသောအရာကျွန်တော်တို့ကိုငြိမ်သက်ခြင်းပေးသောအရာကျွန်တော်တို့ခွန်အားပေးသောအရာဒါကိုတရင်ကောင်းလို့ခေါ်တာဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တခုတမြတ်လေးပြောင်းလဲစီနေတာကဘယ်လိုလဲကျွန်တော်တို့လူတယောက်ကအဲ့ဒီကျွန်တော်ကြားတဲ့ဥစ္စာနော်ကျွန်တော်ပြောပြမယ်ကဲကောင်းကောင်းနားထောင်ကြည့်အဲ့ဒါအသိအချင်းကလေးစိတ်ပြီကောင်းကောင်းနားထောင်ကြည့်လူတယောက်ကနော်တခုခူးတယ်ဖြတ်တယ်အဲအဲ့ခူးတဲ့ခါကျတော့လူတွေကဘယ်လိုလဲအေးတခုအဲ့ဒီတခုကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရင်သတ်မယ်ဖြတ်စီမယ်ဆိုပြီးတော့လူတွေကဝိုင်းပြီးတော့မှတွေ့တယ်သူကထွက်ပြေးတယ်ထွက်ပြေးတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီခြုံပုတ်ထဲမှာသူကပုံနေတယ်ပုံနေတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီပုံနေချိန်မှာသူကငူးနေတယ်သူငူးနေတယ်ငါကတော့တခုတမြတ်ဖြစ်သွားပြီဘသူကမှလည်းမခံတော့ဘူးကျွန်တော်ကသေတော့မယ်အခုလည်းပဲသေရင်ပူကောင်းမယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုငြိမ်နေတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီတောထဲမှာလူတဦးဘုရားသခင်အမှုဆောင်တပါးကအဲ့ဒီတောထဲမှာသူ့ရဲ့ practice လုပ်တဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်ဂျေဇုတော်အကြောင်းကိုသူကတရားဟောနေတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ကြားတဲ့အဲ့ဒီကြားဘူးတဲ့အရာကိုကျွန်တော်ပြောပြတယ်အဲ့ဒါတရားဟောတဲ့အခါမှာဘယ်လိုဟောတယ်လဲသင်သည်တဲ့အဲ့ဒါက तू ကိုမမြင်ဘူးလေ तू ကဘုန်းနေတယ်ဆိုတော့ तू ကမသိဘူးဒါမဲ့ तू ကအဲ့ဒီ practice လုပ်နေတဲ့အချိန်အဲ့ဒီတောထဲမှာဝင်ပြီးတော့မှတရားဟောတယ်သင်သည်တဲ့ယေရှုခရစ်ဂျေဇုတော်ကြောင့်သင်သည်ဘလောက်ပဲခူးပါစေဘလောက်ပဲလူစုဖြစ်ပါစေသင်သည်ဂျေဇုတော်ကြောင့်သင်သည်တဲ့အသက်ရှင်တော်သူဖြစ်ပြီသင်သည်ခွင့်လွတ်ပြီဘလောက်ပဲပြီးမှပါစေသင်သည်ဂျေဇုတော်အပြင်ခွင့်လွတ်ခွင့်လွတ်ခြင်းရရှိပြီဆိုပြီးတော့သူကတရားဟောနေတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီတကူတမြကကြားလာတဲ့ခါကျတော့ဟာအဲ့ဒီဟာကဘယ်လိုလဲယေရှုဆိုတဲ့ဟာကဘယ်ကလဲအေးဂျေဇုတော်ဆိုတဲ့ဟာကဘယ်ကလဲဆိုပြီးတော့မှသူတရားဟောတဲ့နေရာဖက်ကိုသွားပြီးတော့မှဟဲအဲ့ဒီဂျေဇုတော်ဆိုတဲ့ဟာလေအဲ့ဒီယေရှုခရစ်ဆိုတဲ့ဟာကဘယ်လိုဟာမျိုးလဲကျွန်တော်ကိုပြောပြပါလားကျွန်တော်အဲ့ဒီတခုတမြဖြစ်နေတယ်ဆိုပြီးတော့သူကထွေလာပြီးတော့မှအဲ့တရား ဒေသနာဝင်ငါဖို့ရာသူက practice လုပ်နေတဲ့လူစီကိုတွားတဲ့အခါမှာသူကဘာပြောတယ်လဲအေးဟုတ်တယ်တင်ကဘယ်လိုလဲကျွန်တော်သကုတပြက်သူကအေးရောသားတွေကသတ်မယ်ဖြတ်မယ်ဆိုပြီးမှကျွန်တော်တို့ကိုလိုက်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဘေးတွေကတွားလို့မရတော့ဘူးတိုးထဲမှာပဲကျွန်တော်ပုံဆောင်နေတယ်ပုံအောင်နေတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီသတင်းကိုကြားလို့ကျွန်တော်ဒီကိုလာတာဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်ဒါခမရတငယ်ချင်းဘယ်တော့အခါမှနင်ဟာနော်သေတော့သေသေရမှာမဟုတ်တော့ဘူးလူတွေကလည်းနော်သူတို့ရဲ့နှလုံးသားထဲကဘုရားသခင်ကပြောင်းလဲပြီးမယ်။သင်ဒီအသက်ရှင်တော်သူဖြစ်သင်ဒီခွင့်လွှတ်ပြီးသားဖြစ်တယ်။ဘုရားသခင်ခွင့်လွှတ်ပြီးပြီဘလို့ပဲတခုတည်းမြဖြစ်ပါစေဘုရားသခင်ခွင့်လွှတ်ပြီးပြီဆိုပြီးတော့ပြောတဲ့အခါမှာသူကအယားဝန်တာပြီးတော့မှသူနဲ့အတူလိုက်လျှောက်ပြီးသူကတရားဒေသနာဝင်ကားတဲ့နေရာမှာသူကမတရားပြီးတော့မှသူနားထောင်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီရွာသားတွေကသူ့ကိုသတ်ဖို့ရန်သူတို့အကြံရှိမရှိတော့ဘူး။အကြံရှိမရှိတော့ဘူး။သူကလွတ်မြောက်သွားတယ်။ပြောချင်တာကဘာလဲ။တခုတမြတ်ကိုလည်းပဲပြောင်းလဲစေတော်သူကကျေးဇူးတော်ကရုဏာတော်ဖြစ်တယ်။ကျေးဇူးတော်အပြင်သူပြောင်းလဲစေတယ်။ယေရှုခရစ်အပြင်သူကပြောင်းလဲစေတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကုကုအကျင့်တရားအပြင်ကျွန်တော်တို့ကဖြောင်းမရတော့မရောက်နိုင်သောအရာသည်ကျွန်တော်တို့သူကောင်းသောအကျင့်ကိုမကျင့်နိုင်သောသူအားလုံးရှိသမျှတို့သည်ကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတော်အပြင်ကျွန်တော်တို့ဒီဖြောင်းမရတော့ရောက်စေတော်သူကဘုရားသခင်သားတော်ယေရှုခရစ်ဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။ယေရှုခရစ်အပြင်ကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ဖြောင်းမရတော့ရောက်ရှိသောသားသမီးများဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ဖို့ပဲလိုတယ်။ယေရှုခရစ်ရဲ့အသေးတော်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုဆေးကြောပြီးသားအဲ့ဒီဆေးကြောတဲ့ဥစ္စာကကျွန်တော်တို့အပြစ်ဘလောက်ပဲများပါစေဘလောက်ပဲအပြစ်လုပ်ပါစေထိုအရာများအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့လွတ်မြောက်စေတော်သူကကျေးဇူးတော်အပြင်ကျွန်တော်တို့လွတ်မြောက်ခြင်းခံရတော်သူဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်ယုံကြည်ဖို့ပဲလိုတယ်။ကျမ်းစာကအတက်လင်းဖော်ပြပြီးသားဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာကိုတချို့လူတွေကပြောပြောကောင်းပြောလိမ့်မယ်။ဟာအဲ့ဒါကအပြစ်အပြစ်အပြစ်ကိုဗာလဲအဲ့ဒီကိုခွင့်ဗာလဲအာလမ်းဖွင့်ပေးတာပဲဖြစ်တယ်အချင်းဗာလဲဆူချင်ဆူပါစေအဲဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါရောက်ဖြောင်းမရတော့ရောက်လိမ့်မယ်အဲငရေးပီကိုမကြက်တော့ဘူးဆိုပြီးတော့မှအာလူတွေကအဲ့ဒါကိုအထင်မှားကောင်းမှားလိမ့်မယ်ဒါကျွန်တော်ပြောဆိုလိုတာကအချင်းကောင်းကိုမကျင့်ရဘူးလို့ကျွန်တော်ဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူးအကျင့်ကောင်းကျင့်ရတာကျွန်တော်တို့သေသေးသေးချာချာသိရှိသိစာရှိရှိနဲ့ကျွန်တော်တို့မကောင်းတဲ့အရာကိုရှောင်ပြီးတော့မှလိုက်လျှောက်ခြင်းသည်ယေရှုခရစ်ရဲ့နောက်လိုက်သူသေသေးပြတ်ခြင်းဖြစ်တယ်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့သေသေးကောင်းမြတ်ဖြစ်ဖို့ရန်ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားနေစိတ်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့လိုက်လျှောက်တာဒါပေမဲ့လိုက်လျှောက်ရင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့မကောင်းတဲ့အရာကိုရှောင်ရင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကိုလေသန့်ရှင်းသေးလားသန့်ရှင်းသန့်ရှင်းပြီလားဆိုရင်လည်းပဲကျွန်တော်တို့မသန့်ရှင်းဘူးဒါပေမဲ့မသန့်ရှင်းတဲ့ကြားထက်ကကျွန်တော်တို့ကကြိုးစားအားထုတ်ရတာကယေရှုခရစ်သစ်သစ်ဖြစ်ဖို့ရန်ကျွန်တော်တို့ယက်တည်တာဖြစ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့ယေရှုခရစ်ယုံကြည်တော်သူဖြစ်လို့အခုကျွန်တော်တို့ဘလို့ပဲအကျင့်စူးနေပါစေဘလို့ပဲကျွန်တော်တို့မရှောင်နိုင်သောအရာဖြစ်အရာဆွေးမေးသောအရာရှိပါစေဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်မူကြီးဆေးဝါးသုံးဆွဲတဲ့လူတွေအရေးဆွဲတဲ့လူတွေကျွန်တော်တို့စစ်ကောင်စီလိမ့်မယ်ဒီအရာအားလုံးဟာလည်းပဲပြောင်းလဲပြီးနိုင်တဲ့အရာကကျေးဇူးတော်တက်တက်ဖြစ်တယ်ဘလောက်ပဲပြီးမှာပါစေဘလောက်ပဲအရေးဆွဲပါစေဘလောက်ပဲအဲမူကြီးဆေးဝါးဆွဲပါစေဒီကျေးဇူးတော်ကိုလက်ခံပြီးယုံကြည်ပြီးဒီဒေကျေးဇူးတော်ကိုသိချက်ကနသိရှိနားလေပြီးတဲ့အချိန်မှာသင်သည်ဖြောင်းမရတော့ရောက်ပြီဟာလေလုယာဟာလေလုယာဘလောက်ပဲကျွန်တော်တို့ဖျားနာပါစေကြားမတော်သူကိုလည်းပဲပြောင်းလဲပြီးတော့အရာကျေးဇူးတော်ပဲကျွန်တော်တို့ဘလောက်ပဲပြဿနာကြီးပါစေဘလောက်ပဲကျွန်တော်ဒုက္ခဆင်းရဲကြုံတွေ့နေပါစေကျွန်တော်တို့အတွက်လုံလောက်သောအရာကကျေးဇူးတော်ဖြစ်တယ်ကျေးဇူးတော်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဖျားနာနေတဲ့အချိန်ကျွန်တော်ဒုက္ခရောက်နေတဲ့အချိန်ကျွန်တော်တို့အတွက်လုံလောက်သောအရာကကျေးဇူးတော်ဖြစ်တယ်ကျေးဇူးတော်တွေကျွန်တော်တို့အတွက်လုံလောက်ပါ၏ဟာလေလုယာဒါကြောင့်မလို့ကျေးဇူးတော်ဒီမတတ်နိုင်သောအရာတဆုံးတစ်ခုမှမရှိကျေးဇူးတော်အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့အားလုံးကိုပြည့်ပြည့်စုံစုံမဆုံးလင်သောသူကိုဆုံးလင်အောင်ပြုပြင်တော်သူကကျေးဇူးတော်ဖြစ်တယ်မသန့်ရှင်းသောသူကသန့်ရှင်းအောင်လုပ်သောသူကကျေးဇူးတော်ဖြစ်တယ်အပြစ်ရှိသားနဲ့အပြစ်မရှိတော့ဘူးလို့ကျွန်တော်တို့ကိုဂတိပေးတော်သူကကျေးဇူးတော်ဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအကြောင်းစီတံဘုရားသခင်ကောင်းချီးပေးပါစေ စ kan dir lai. Tuchun Bawipa thawhṭhan ni thiang ah a biakinn thiang ah ra in a nungmi Pathian a thangṭhattu Pathian dawtmi fanu fapa nan dihlak cungah thumkomh Pathian pakhat a simi Pa, Fa, Thiang Thlarau sin a rami dawtnak, velngeihnak le a thiangmi hawikomhnak hna cu atu in zungzal tiang dong loin hmun camcin ko seh. Kan i lawm, Bawipa in thluachuahnak in pe hna seh.